Ia whaatalo whaatu mele ngānu whaaloalo I le whaafonga ngā mai moanga le tātou watinu I le nei fo I tūla o le fiafi o le nei whaasalonga whaapitoa o lo awatu le mai vaitele nei I le nofanga tututonu o le maoto o Samoa le o lo whaimi nofanga tututonu vai whaupwhai o le whaatutua I le atua Samoa watasi Ia pēna si le fio le so se asu tā ua le tala whaasopito le tātou watinu e meisi ai o le tūlanga ngā salonga o whai o malo ono le so ia le na faali ai le finagalo le tatu atu e ala I la lato filifilinga mo le filifilia o se fainga malo fou mo le tatu atu e ia Samoa mo le isi lima tausanga o le na fiafitu sa ua atonele tula talu ona maua ia fai unga o fainga palota mantua se pe tapu ni ai fainga filifilinga I le tula tolu pe fa I le auri na le ma amata I lo faita mo ma fa o mai ai fa unga o fainga palota ma fainga filifilinga I tama o lima sifuna I le ofisa tu tonu o le ofisa o komisina o fainga palota le o lo fainga tu tele I le patu le atu ma le fwana le o atu le nei ina fia fa filo yatu o le swa taulo ia le tatu fasalong whaatonu nei mo le whainga palota mo le lua whelua suolima ia o stasi tu mai tau tu stala sinia fasalau whaatonu o Samoa ia o le sunga le o le fionga ia whao malo sa fua whao ia langi malau tofa a pulu ia ai whaatalo whaatufuini mai mua whaafonga mai ana tatu watunu olo o mau mai ni fasalonga malo level soi fua mai langi malu yesu ia mai lau L'altra mi faccio lo palo to yeso. Sono in la tofa a pulu uno palo to mua il people ona ma tole ya fia le vanga le tanta ya fiang tu mau ya fa nga ilo la ia ule vanore facino la pikisi la solulu tene ma don silfia tato o la so fa nga palo to tele o le solulu le sa fa nga solo ile palo mua po il people le petu so le afefit se la ula Fatino ile la tu palota o noi la tu ia ia mana ma to le so la tu la ma tua io e poi mas ma mi sei o le fainga luenga le ava noi le so ona la Fatino la tu palota mo per Fatino le solulu io le fai una la fa lo tu a fai tau le so fu palota ile fai tau le na fai le so lulu tene Io e pe le tau whaalonga tūna I le whaatatianga o le ala fo whaatatia me lo fisa palota, whainga palota. Kato a whai tau ai lai la sina fo palota ia, whaapito a whaatasema palota ia a mua. Ia malo, ia ona ua telenisi o whai ingolo ua na ua mai le nei tuaso. Ia il tatu painga whaasalau whaapitoa I le nofanga tutunu o le komisino whainga palota I le whaleta alo I vaitele. Ia malela atu na atu langi maua I whapewa ia inisi o a mese fo ile tu malo le o le pa a misale le maua atu le wha ingalo ia tusale whaitonga mua a whapewa to manu malo le taitai o le vanga wha upoi le HRPP a misale sau sitaimi o na maua atu le o le awi le linga tu sai le wha ingo le palota a le tu malo le pa pia ne ile so ia ai langi la tu ia tu ia o lua ma CJ ia po ani se wha ingo o maua mai e tu sol nei tu aso Le lei whaptai a pulu, talo whapaolo, I o taimi nei, o le ua whiololo ana I vaenga ia ua taunu mai, a leo le amaka tu te whātau update mai I le tūmano vai mangatasi. O le tūmano vai mangatasi ia e whāo na sui tau wā, e walu pale palota, o le ua taunu mai ia whai unga pale palota, fitu man pale palota wanu. Ia, o le taatianga ra le pala e tautonga le ua ta oto mai nei, o whatali I tofele a tofele milo vale moke o le Samoa ua poto e toru se fulu. Paunga te o matabui tala lei paunga o le fast e toru iwa. Sa whai o sua sele tutu atasi e se lau valu ono. Tasi valu ono. Ia masula mana ia petai ia e tawili ili tu iwasa o le HRBP e ono se fulu wha. Mai le whalepalota lo na valu Patali I tofele milo vale moke o le Samoa o poto e o le mama a paunga te o matavui tala lei paunga o le fast e tolu valu ia masawhai o tua selo tutu atasi e se lau valu tolu
Sula manai a whetai ia e tau wili ili tui wasa o le HRPP e se lau tōru se fulu. Ia ono tānia la i si pale pālo tai ono. Pato a mai aile o le nā a tu mālo. Pasolo mai le i le tu mālo vai maunga tolu. E whāfo i sui tau wā ia e se fulu lua ia pale pālota na o le lua fo e ia pale pālota le utau no mai ia lato pai unga. Lau timu ia we lese wā ai o le Samoa wa poto mai le pale pālota lo na iwa e fitu walu, fitu se fulu walu. Nonu na ulu William mawia o le fast e walu se fulu ma le ono. A silinga tusa alo sina ro pati tuto atasi e walu. Ia matai o le seu fiti ai ma asu o le HRPP e se lau ono te fulu. Te lau ono te fulu. O le fale pālota lo no te fulu tasi. Almost there. Ia wele se wā ai e se lau ma le walu. Tasi o walu. Nonu la ulu William mawia o le fast e se lau se fulu lua. Silinga tusa alo sina ro pati o le tuto atasi. E lua pālota ia matai o li seu fiti ai ma asu le HRPP e se lau walu fitu, tasi walu fitu. E o le tūmano vai maunga whā. E lima ia sui tau wā, furutasi po ia fale pālota. O le fale pālota no na lima. Wha o le sāka ko pau a ainu o le Samoa leipa e lua pālota na maua. Wha walo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa ua poto. E walu, lima cram to alau le leo le HRPP e fitu se fulu ma le lima. Tonu o wha mori a mituana i misi o le fast e ono se fulu ma le fitu. Ia mawaya i wana eli e tuto atasi e wha se fulu pālota na maua. Mai le fale pālota lo na ono, wha o le sāka to paua inu o le Samoa leipa e le ese pālota wha mawina luno le lau papa. Wawalo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa poto e se fulu tasi. Lima cram tuala le leo le HRPP e walu se fulu wha. Tonu o wha mori e mutuana i misi o le fast e se lau lua se fulu ma le tolu. Ia mawaya i wana eli o le tuto atasi e se fulu tolu. Mai le fale pālota lo na fitu. Wha o le sāka to pau ainu pālota na maua lima. Whawalo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa o poto e se fulu lima. Lima cram tuala le leo le HRPP e se lau lua se fulu ma le tasi lua tasi. Tonu o wha moli a mitona i misi o le fast e walu se fulu tolu. Ia mawaya i wana eli e tuto atasi e tolu se fulu walu. Fale pālota lo na walu, wha o le sā kato pau, ainu o le Samoa leipa e tasi. Whawalo Harry Jeffrey Schuster o le Samoa poto e se fulu. Lima cram tuala le leo le HRPP e fitu se fulu. Tonu o wha mori a mituana i misi o le fast e ono se fulu walu. Ia mawaya i wana eli e tuto atasi e se fulu ia pālota na o le wha ia whale pālota o whapenau na taunu mai. O le tu malo vai maunga wha ia ai se fulu tasi ia tātou whale pālota. Tātou anga i meila i le tanganga tasi. Mai i tanganga tasi e lua sui tau wā ia e lima whale pālota. O le whale pālota numero lua, lo au sona male malo kene tisi o le HRPP e whase lau se fulu male fitu. Samaina kirsone tuli matala taula papa o le fast. Na o le walu sifulu wono, ia na o le tasil fale pālota le utanu mai le teminei. Tumale ile tumalo sanganga lua. E wha ia whita wā e ono fale pālota na o le tasil fale pālota le utanu mai na o le fale pālota mua. Fata Ryan Schuster o le fast e lua se lau tolu sifulu ma le tolu. Mawala i wao se yuli pepe se yuli o le HRPP e se lau fitu se fulu ma le fitu. Maulolo tāwita wele se a mosa o le Samoa poto e wha se fulu ma le lima. Ia matupu ali i wha ali i sa ena se wai. O le tuto atasi na o le lua pālota o le mawina i nuno o le tatou lau papa i le teminei.
Le fai wa iai le whaupoponga o le tumalo vai maunga tolu. Fale palota lona tolu. Fale palota lona tolu. Tesi male tasi dua. Le wa tau nuu mai I le vaenga lo. Tau nuu mai le fale palota lona se fulu lua vai maunga tolu. Lau timu ia vai le se vai o le Samoa wa poto me le fale palota se fulu lua e se lau ma le fitu. Se lau ma le fitu. Nonu la ulu William o le fast e fitu se fulu malelua. Fitu se fulu malelua. Silinga tusa alo sina ro pati tuto atasi. E lua, e tolu. E tolu. Ia. Ia matai li seu fiti ai maasu o le HRPP. E se lau lua marta se lau lua tasi se lau mo tasi o whaupoponga le na o le vai unga mai le fale palo tolo na se fulu lua le tu malo vai maunga tolu. Okay. Le tu malo ai ngari tai e lima sui tau wā e se fulu lua fale palota. O le mai le fale palota anu me la iwa au apa au moli pola alo I tafua moli pola e se fulu iwa. E se fulu iwa. Le iata o le sa Jerry Brandt e tuto atasi e tasi. Le va Samoa James utuba tuto atasi e ono. E ono muli pola le iata o le sa laki o le sui o le HRPP e tolu. Ia se uli loa tongia tuto atasi e le aise paloto pa mawina. Mai le fale paloto lono se fulu au apa au muli pola a lo tafua muli pola o le fast e se lau se fulu tasi. Se tasi. Le iata o le sa Jerry Brandt tuto atasi e lima. Le va Samoa James utuwa o le tuto atasi e tolu. Muli pona le iata o le sa laki o le HRPP e tolu se fulu ma le fitu. Ia ma se uli loa tongia tuto atasi e tasi. Mai le fale palota no se fulu tasi au apa au muli pola a loita fua muli pola o le fas e fas se fulu. Le iata o le sa Jerry Brandt tuto atasi e fas se fulu ma le fitu. Le va Samoa James utuba tuto atasi e tolu. Ia muli pola le iata o le sa laki o le HRPP e lima se fulu ma le fa. Ia ma se ulu I loa tongia o tuto atasi e tasi. Mai le fale palota lona se fulu lua au apa au muli pola alo tafua muli pola o le fas e ono se fulu malu. Le iata o le sa Jerry Brandt tuto atasi e se fulu. Le va Samoa James utuwa tuto atasi e tasi. E muli pola le iata o le sa HRPP e lua se fulu fa. Ia ma se ulu I loa tongia tuto atasi e tasi le palo tana maua. Tato solo maila I le tu malo le fanga ma fale ase la. Le fanga ma fale ase la. E lima ia suitawa e se fulu tolu fale palota. Na le e valu fale palota lo tanu mai ala to fai unga. Masina lupe la tubao a makesi pisi o le fas. Fale mai le fale palota lo na lima. E tolu se fulu. Masina lupe tu sipa masina lupe tu totasi e lua. Sua tani e sua o le Samoa Labour Party e fa. Sua fai ngā mata li I John Pasino le HRPP e tolu se fulu ma le iwa. Ia matu sani le fai au lua Samoa tutu sani nu sa o le Samoa wa poto e lua se fulu fitu. Mai le falpalota lo na ono. Masina lupe le atubao ma kesi pisi o le fas e lua se fulu wiwa. Masina lupe tu sipa, masina lupe tu atasi e lua. Sua tani elu sua o le Samoa Labour e ono se fulu ma le ono. Sua fai ngā
matali I John Pasino le HRPP e fa se fulu maleiva ia matu sani le fai ao lua sa motu tu sani nu sa le sa mo poto e fa o le falpalota numero fitu masina lupe le atuvao ma kesi pisi o le fas e se lau lua tasi se lau lua spuru tasi masina lupe a tu sipa masina lupe tuto atasi e ono su atani elu le Samoa leipa e se fulu walu sua whainga matali I John Pasino le HRPP e fa se fulu tolu ia matu sani le fai ao lua sa motu tu sani nu sa o le Samoa wa poto e tolu se fulu ma le lima mai le fale pa lota luna valu masina lupe le atuvao ma kesi pisi o le fas e valu se fulu ma le fa masina lupe tu sipa masina lupe o le tuto atasi e tolu su atani elu su o le Samoa leipa e se fulu wono sua whainga matali I John Pasino le HRPP e fitu se fulu o tu sani le whaaiao ua sa motu tu sani nu sa o le Samoa wa poto e se fulu wha palota maua mai le fale palota lona se fulu le whanga lava ma fale ase la masina lupe le tuvao ma kesi pisi o le fas e se fulu fitu masina lupe tu sipa masina lupe o le tuto atasi e tolu su atani elu su o le Samoa leipa e valu sua whainga matali I John Pasino le HRPP e lua se furu tolu ma tu sani le whai ao lua sa motu tu sani nu sa o le Samoa poto e ono se fulu ma le fitu mai le fale palota lona se fulu tasi masina lupe ma kesi pisi o le fas e lua se fulu masina lupe tu sipa masina lupe o tuto atasi e tolu se fulu iwa su atani elu sua o le Samoa leipa e lua sua whainga matali I John Pasino le HRPP e wha ia matu sani le whai ao lua sa motu tu sani nu sa o le Samoa wa poto e wha mai le fale palota lona se fulu lua masina lupe le atu vao ma kesi pisi o le fas e se lau ma leono masina lupe tu sipa masina lupe e valu su atani elu o le Samoa leipa e lua se fulu valu sua whainga matali I John Pasino le HRPP e wha se fulu ia matu sani le whai ao lua sa motu tu sani nu sa o le Samoa poto e lua se fulu mai le fale palota lona se fulu tolu masina lupe le atu vao ma kesi pisi o le fas e tolu se fulu ma le valu masina lupe tu sipa masina lupe o le tuto atasi e tasi su atani elu sua o le Samoa leipa e tolu sua whainga matali I John Pasino le HRPP e lua se fulu ia matu sani le whai ao lua sa motu tu sani nu sa o le Samoa wa poto e se fulu ia o lo talia foi I se fale palo tai lima fale palo to le whanga ma fale ase la ona mai ai foi le o le whaitawinga palo tali tumalo Safata mua por safata numero tasi. E tolu ia sui tauwa e se furu fale palota. O le fale palota mua fe pule hae Samuelu a tau fao o le Samoa poto e fitu se furu ono palota. E a na Ronnie Mulitalo po sini o le HRPP e fa seve te ifui maono le fas e se fulu fitu. O le fale palota numero 5 fe pulea I Samuelu tau fao o le Samoa poto e fitu. Le ana Ronnie Mulitalo po sini o le HRPP e se lau lua se fulu ma le iwa. Tahi lua iwa. Maseve te ifui maono o le fas e tolu se fulu ma le valu. Tolu valu. Fale palota numero e pulea I Samuelu tau fao le Samoa poto e se fuono. E ana Roni Mulitalo po sini o le HRPP e tolu se fulu ma le ono. Seve te ifui maono le fas e iwa se fulu ma le valu.
iwa walu. Mai le fale palota lona walu, Fepulea i Samuelu tau whao e lua se fulu palota na maua. Le ana Ronnie Mulitalo po senior HRPP e se lau se fulu male lua. Se lau se fulu lua. Seve te ifui maono o le fas e se lau tolu fa. Se lau tolu se fulu male fa. Mai le fale palota lona se fulu. Fepulea i Samuelu tau whao le Samoa poto poto e se fulu lua. Le ana Ronnie Mulitalo po senior HRPP e ono se fulu male lua. Ia ma seve te ifui maono o le fas. E ono se fulu male tolu. Ono se fulu male tolu ia panota. Le wai ele whaapoponga o le tūmalo o le whanga ma whale a se la. Le wanga i maila ua tau si ilunga o le whale pālota lo na iwa. Mai le tūmalo o le whanga ma whale a se la. O le tūmalo le nei e lima na tau sui tau wā. O le whaapoponga la leo a ta oto mai ilunga tato lau papa. E mai i le whale pālota numera iwa. Whale pālota numera iwa. Masina lupe la tu vao ma ke si pisi e wha se fulu ma le lima. Masina lupe tu sipa, masina lupe tu tuatasi e lua. Su o tanielu su o le Samoa leipa e lima se fulu ma le tasi. Lima tasi. Ia na utoia nga i maita ma le po i se meo tau toi wha asao en mele na wha na tu neima ia i lunga. Ia le wa iele toi wha asaonga. Se i mai ale wha asaonga na toi tu atu lea ia. O le whapoponga na toi wha sa mai. Ia o sua tanielu su o le Samoa leipa. E lima se fulu malitasi, ia si ufangai, sua whainga matari i John Pasino le HRPP, e ono se fulu male ono. Ia matusani le whai ao, lua Samoa tusani nusa o le Samoa ua poto poto. Ia e wha palota o lo wha pena o na wha mawina mai lunga. Tato wha solo mai lea i le tui, tui whale a lili na whauto iei le whapoponga. Na watanu mai i nisi o whai unga mai whale pālota le tūmalo si umu i a la whatu atula i a whale a lili lua. Toi tasi le whale pālota o lo tahalia whale a lili lua. E lima sui tau wā o le tūmalo whale a lili lua e fitu i a whale pālota. Mai le whale pālota mua a lai whea ana lai titi pāwhoro o le Samoa leipa pālota na maua e lua. Fui maono atanua aloali Alex Wright o tutu atasi e tolu se fulu male lua. Fui maono Maria tuatanga loa Meredith tutu atasi e lua se fulu. Fui maono Mayaba Tito asafo le fas e tolu se fulu male fa. Matawe tawa e fa au talabou tawa e fa tutu atasi e fitu se fulu male tasi. Mai le fale pālota lona lua. Alai whea lai titi Balford pālota na maua e leise pālota maua. O fui maono a tanoa Alex Wright o tuto atasi e lima pālota na maua. Fui maono Maria tuatanga loa Meredith tuto atasi e se lau ma le wha. Tasi o wha. Fui maono Maiawa Tito a sapo le fas e se fulu ma le fitu. Ia matau whea o talavou tau ai wha. O le tuto atasi e se fulu ma le lua. Mai le whalpālota lona tolu, alai whea lai titi Balford, e le se pālota o whamauina, fui maono atanoa Alex Wright o tuto atasi se fulu wiwa. Fui maono Maria tuatanga loa Meredith o tuto atasi e wha se fulu male iwa. Fui maono Maiawa Tito asafo o le fas e valu se fulu male lua. Ia matau ai wha au talabou tau ai wha tuto atasi e ono. Mai le whalpālota lona wha, alai whea lai titi pāwhoro Samoa leipa e le eise pālota. Fui maono atanoa Alex Wright o tuto atasi e fitu se fulu male lima. Fui maono Maria tuatanga loa Meredith tuto atasi e lua se fulu.
Fui maono mai awa tito a safo o le fast e se lau ma le fā. Ia tau ai fā au tala vau tau ai fā tuto atasi. E tolu. Mai le whalapalo talo na 5. Alai whea lai titi Balfour o Samoa leipa e le eise pālota. Fui maono a tanoa Alex Wright o tuto atasi. E se furu ma le fitu. Fui maono Maria tuatanga loa Mary Day for tuto atasi, e 5 se furu ma le tolu. Fui maono maiawa tito a safo o le fast, e 2 se furu. Ia matawa e wha au talabou tawa e wha tuto atasi. E se furu. Ma le fale pālota na ono, alai whea lai titi Pelford e le se pālota. Fui maono atanoa Alex Wright o le tuto atasi e 2 se fulu ma le 2. Fui maono Maria tuatanga loa Meredith tuto atasi e 1. Fui maono maiawa tito a safo o le fast e 2 se fulu ma le 2. Ia tawa e wha au talavou, tawa e wha tuto atasi e se fulu ma le 2. O leo tau nuu mai e le whai unga le whale pālota mua lo tofanga e tolu ia sui tau wā. Mai whalpano ta mua fia mena omi mata a for le Samoa poto e tolu se fulu ma le 5. Fia ola yo sua lo le o le fast e se la wiva valu. Ma fui ma poao tali ilangi pe fone semo le fast e se fulu ma le fitu. E tolu sui tau wā ia e tolu fo i whalpano tana o le tasi lea ua tau no mai. Le tu malo le pā. Tamai le tu malo le pā, e 2 sui tau wā, ia e tolu whale pālota. Tuila epa sa ilele, tula epa lupa sori ai sa ilele malia le nga oi o le HRPP, whale pālota mua, e 2 se lau ma le tasi. Tupua John tupua le fasa, e se fulu tolu. Mai le whale pālota lo na 2, tuila epa lupa soli ai sa ilele malia le nga oi o le HRPP, e 2 se lau fasa fulu ma le fitu. Tupua John tupua le fasa, e iwa. Ia ma le whale pālota lo na tolu. Tuila epa lupa soli ai sa ilele malia le nga oi, e se lau tolu se fulu ma le tolu. Tupua John tupua le fasa, e fitu se fulu ma le valu. Ia na le tolu mo le whai unga le nā lo ta oto mai i le tū malo le pā, ngā ia tu i le tūle lo i le tele o whai unga mai le tato mo tele sa la whai. Amalo langi mo mai. Ia. Langi mo mai, malo le Ia, le tawata. mawatu. Ia. O le mai tau atu i le no whanga le mātou te iei, atu no e whaingtā o na muli fo i le whainungara lo lauina mai. Pea mana ia e atau mo se tu whata singa, to le ase atau lo iei o sui o lo mua, sui o lo tūrua. E whore mai fo i lo o muli tau no watu ia whai unga, i le no whanga tu tonu matu ina i runga o le lau papa. Pea ona mai mo atu masisi atu tātou atunua. Ai o leo o mo fo i se tātou sota inga mai se i le wā o le tātou visa tu tonu le ina sui o le o i lātou sa whaitau o le pālota o whailau tusi ma scrutineers. Pēna o tāu ele amtanga o leo na māua ua manu maa le taitai o le tuangai le HRPP, le suma i atu le EPA. Ia lea mai tau watu lo tau whangasolo te pēa i le tūlanga o le whaitau mua mai nisi o wharepalota i le tūmalo leo le pā. Eila ona o le mai tau atu, atonu e whaingofia ai. On sira po ile le tā o whainga o wharepalota o loo iai. E whaingofia ai on mo le whaingofia o na malamalama maua atu le tātua atu tūlanga o loo iai ia sui tau wā. Ia mapalota o loo latu maua i le taimi nei. Ai o leo longo i mai o ia tātou company o loo longa mwina tātou whasalonga. Ia se whaitasi sina tātou malolonga ia ona toi whaua waidalai. Patai, ia, whaia nātou.
tule mai moanga mai whawhong angal tātou atu nei tūla o le fiafi i le tau whai whoi whailo atu ia whai ungo an whai ngā pālota i le so i tū mālota i tasi i le taimi tau nu mai ai i le ofisa tu tonu o komisino whai ngā pālota i le tau nei o lo mai tau na pēo le whaisina tuai mai o tau atu whai unga i le ofisa whai ngā pālota o komisino whai ngā pālota ai o lo iai fōi ia le tūlanga o lo iai fsota unga o mai no whai te tasi le ala fōlinga mai ai iai nisi sui sa tau wā o lewa na natu loa whai unga e pe o na whai tau ina ai le whai tau unga mua ina ua tāpulia le whai ngā pālota i le hauliang le ilari tūlai tolu o le tūlai whā o le vaina i tonu o le no whanga tu tonu nei o le vang whao whai le whatu tue le atua Samoa o tasi i mai tele nei o lo mtua fatu mulia i le au langolango ai mai se fo nisi o fai pule o sunga ia tu mua ki le mete o so tai ma a tu do tasi pengo parota e fa fa na ngafa ma le fai tawina ma tea tuisa fo ia scrutiny tasi patea sui tai tasi le pengo pa tu do tasi le pengo parota e lima se la sukuru fai nga parota o le i fai parota tai tasi tu ma fiona ia le asa fai nga parota i le so ia o le tūlanga lana o le tapo i nei tono no whanga o whaingo parota e whase la ua tonu tono le whatu tui le tua sa o le fiona ia tanga lo sa ia au lo whamapo o tanga lo tele wasi koloa o le whatu tui le tua sa mo tasi whase la whatonu so ia ai se tu pea o o le le tapea fiona ia o le tue o tu lau pernisi le vama whenga palota o le heka tau pea o na sau o whaingo parota e iwa se lau leono tono po na fisor komsino Rono winga ia o leo le wina le lau fasal lau mor sila fia fuori le tu malo man malo ai ia fiona ia tue ina ile pernisi del vama pernisi del fisor vama o komsino le whenga palota i vai tele parota e ia iwa ama se lau tapta po leono faolo ia na failo sta leo se sta e no la solo mai ia ma ma ia foi ono palota so to tu malo tanto tu e tu sa volta si sulla fitu Nei whaftai a puru ia pe sa o ela kaunua ma te ua mawe mai le sau o le whainga mutua. Ia pe on tau sila mai ai ia tasi lava whale pālota ta ilua whale pālota ia wa amata le whato a amata mai nua mato lau papa. Ia pe lai wawe ia le whainganga sautua. O i le tu malo le ale i pata i tu pai lalo. Ia e wha ia sui tau wai o sa tau wai. E se furu tasi a whale pālota ia na o le tasi le whale pālota le o tau mai le whai unga na o le whale pālota lo na walu. O le whaangasi a li ila sa po ofia ngai o le HRPP e se furu lua pālota na maua. Whale mawaenga titi mai a tafua o le Samoa poto e ono se furu. Ia ta lao matawai a tau tunu au mua le singano o le vaenga le HRPP e lua se fulu ma le tolu ia mawao tongo Rodney Chang tamasese o le fast e ono se fulu lua na o le tasi le fale palota le wataunu mai sa tangai me foi lai i le tu malo wa fonoti ia na o le tasi foi ia le fale palota tanu mai a iwa fale palota to a fa sui sa tau vai foi mono tui vai tolo o foi o le fast e valu se fulu ma le tolu palota mai le fale palota lona fitu le au sa take na serial HRPP e lua se fulu ma le tasi ma ua te fale si o si pue mai o le tuto atasi e se lau ma le tolu ia ma taumani muna moe au Fua Brown o le vaenga whai o le Constitution Democratic Republic Party e tolu ia palota na maua ia na le tasi fale palota le naua taunu mai tatoa ngai mai le i nei le ano a maatasi ia e valu fo i fale palota ina le tasi lo taunu mai e tolu sui taua mai le fale palota lo na valu ia o palota na maua ale ia sa malanga mo e whaawo se pulona mo na no le HRPP e fitu se fulu ma le wha mo e whaawo Julius a koe ta funa ai o le whaas e iwa se fulu ma le valu ia ma morio o piu pio morio o te ofilo o le tumua mapule Republic Reform e tasi le palota na maua o le fale palota pole o yo le tu malo ano a maalua e fa sui tau ba
e iwa fale palota. Ia, o la uofo fona toe nua fasili pia la uofo le HRPP, ma le fale palota mua e se lau fitu se fulu ma le tolu. Le iu Ioane la mostele sio le fas, e iwa se fulu ma le lua. Paiatu asisasa milo o le Samoa poto e se fulu wono, i mato o mata nora le o tole fas e se fulu walu. Mai le fale palota lona tolu, la uofo fona toe pia la uofo HRPP e se lau se fulu lima. Le iu Ioane la mostele sio le fas e tolu se fulu ma le fa. Taiatu asisasa milo, le Samoa ua poto e tasi, ia mato o mata nora le oto le fas, e fa se fulu ma le tasi. Mai le fale palota lona fa, la uofo fono toe la pia la uofo le HRPP, e se lau. Le iu Ioane la mostele sio le fas, e se lau se fulu. Taiatu asisasa milo le Samoa poto e se fulu wono, ia mato o mata nora le oto le fas, e valu. Mai le fale palota lona lima, la uofo fono toe pia la uofo le HRPP e lima se fulu ma le tolu. Le iu Ioane la mostele sio le fas, e lua se lau se fulu ma le tasi. Taiatu asisasa milo Samoa ua poto e lima, ia mato o mata nora le oto le fas, e se fulu. Mai le fale palota lona ono, la uofo fono toe pia la uofo le HRPP e valu se fulu ma le tasi. Le iu Ioane la mostele sio le fas, e lua se lau lua se fulu. Taiatu asisasa milo le Samoa ua poto e tolu se fulu ma le fa. To o mata nora le oto le fas, e iwa. Mai le fale palota lona fitu, la uofo fono toe pia la uofo se lau lima se fulu. Le iu Ioane la mostele sio le fas, e lua se fulu ma le ono. Taiatu asisasa milo Samoa poto e lima. Ia mato o mata nora le oto le fas, e lua se fulu ma le iwa. Mai le fale palota lona walu, la uofo fono toe pia la uofo le HRPP e se lau lima, le iu Ioane la mostele sio le fas, e tolu se fulu. Taiatu asisasa milo le Samoa poto e lua, to o mata nora le oto o le fas, e se fulu ma le lua. Ia ma le fale palota lona iwa, la uofo fono toe pia la uofo le HRPP e se lau iwa se fulu ma le lima. Le iu Ioane la mostele sio le fas, e fa se fulu fa. Taiatu asisasa milo le Samoa poto e fitu, to o mata nora le oto le fas, e lua se fulu. To e lua fale palota o le tumaloa no a maa lua, o loo whaapena o Natalia. Tatu whaasolo mele i le tumalo whaasale le anga numera tasi e pe una tangtanga i mai ia no le taitasi fale palota o whaapena o le taunu mai, e whaasui tau wā, e iwa fo ia fale palota, ia mai fale palota lo na iwa. Le atinganga ma ta whai la wina i inga o le whaas, e whaas e fulu ma le whaa. Ma ta mua se umanu wa sate sili pulu whana o le Samoa poto e tolu. Pipi pauli te evita ta riu sina pati o le HRPP e whaas e fulu. Ia ma se umanu sauno mali i nu ufai mata suua o le whaas e lua se fulu. Na o le tasi na whale palo tau tanu mai. Papena foi lai le tu malo whaasale le anga lua. Na o le tasi fo le pale palota o tau mai, ai se fulu fo ipa ia, ai se fulu ia pale palota. E lima sui tau wā o le i tu maro whaasare le anga lua, mai pale palota se fulu, ma ngele se kati o le fas, e tolu se fulu ma le lima, ma ngele tu si ngai ngoa si maika o le HRPP e lua se fulu, malu sa le tolo sulusi wa e lua, o le tuto atasi e lua, talo uli o sefa talo uli o le tuto atasi e lima, ia ma e lua senatanari sa mau le HRPP e fa se fulu ma le tolu, fa se fulu ma le tolu. I le whaasale le anga numera tolu, e lua ia sui tauwa, e se fulu fale palota. Na o le tolu, whaapa le fale palota le utanu mai le teminei, mai le fale palota alo na lima, na mulau uru papale i le ota sami le ota le HRPP, e iwa se fulu ma le whaa. Papale i lio oro i pola ta eu masipa ua le whaas, e iwa se fulu ma le iwa. Mai le fale palota alo na ono, na mulau ulu papali i sami leo tole HRPP e se lau lua se fulu ma le fitu.
pali li o ta e mas pa o le fas e fas e fulu ma le malu mai le fale palota lona fitu na mulau ulu pali i sami le oto le HRPP e lua se lau tolu se fulu ma pali i li o ta e mas pa o le fas e lima se fulu ma le fa mai le fale palota se fulu na mulau ulu pali i sami le oto le HRPP e valu se fulu ma le tolu ia ma pali i li o ta e mas pa o le fas e ono se fulu ma le lima mai le i tu malo fa sale le anga fa e valu ia fale pa lota na o le tasi fo ile o tau mai e tolu sui tawa mai le fale pa lota lona valu tala tauli sale tu yoti tu to atasi e iva tea to ala pea to fas e lua se fulu ma le lima tofa li o fo le nyol HRPP e lua se fulu ma le fa ia lo talia fale pa lota e fitu o le tu malo fa sale le anga fa mai le tumalo fa sale le anga lima e tolu ia suitawa e valu fale palota pese tawa i fou te vanga ena o le HRPP e fa se fulu ma le valu vui i inga sione i inga o le fas e lua se fulu ma le ono ia vui se inga folava ana nora a himul tuto atasi e se fulu fa palota na ngai ia pe on tota ngai mai anga ngai mango tasi e le ai se fale palota o tu taunu mai ia se fai unga na tata wa mele i le tu malo nganga i fo manga numera lua e ono ia sui tauba e iva fale palota mai na le lua fale palota o taunu mai le fale palota lo na lima fale sao pele se male ula vai a lia yo sua tuto atasi e ono se fulu foi sala lilo tiu Joane o le fas e iva so alo feo umi mene sia osi o le Samoa le ipapati e lua so alo mawa i ku resa so alo o le Samoa poto e tolu tanga loa mark huge o le tuto atasi e iva tolonga ta so o alo si o eli alo faifo la mesi o le HRPP e iva se fulu ma le fa mai le fale palo talona ono fale sao pele se male ula vai a lia yo sua tuto atasi e iva se fulu foi sala lilo tu Ioane o le fas e tolu so alo feo umi mene si o osi o le Samoa leipa e lua so alo mawai ku resa so alo le Samoa poto e tasi tanga loa ma kiuto le tuto atasi e ono tolonga ta so alo si o eli la mesol HRPP e se fulu ia nganga i fo manga tolu le nai lalo mai ele i tanu umai ia se fai ungo se fale palota ta pena fo e vai singano tasi vai singano lua ele i tanu umai a lewa i lunga ia se fai ungo vai nga fale palota e lua fale alupo le tu malo fale alupo e to tolu sui tau ba e ono fale palota mai le fale palota lo na lua yonga au tima le mai se tau le HRPP e fas fulu ma le iva se u fata e te wate sulu tolu le fas e iva se fulu ma le tasi tui ma seve poto se u mantafa fiu le fas e fas se fulu ma le lua mai le fale palota lo na ono ai au tima le vai se tau le HRPP e se lau lua se fulu ma le balu se u fata e te wate sulu tolu o le fas e lua se fulu ma le lima ma tui ma seve poto se mantafa fiu le fas e fa palota na maua o le tumalo ala taua i sisifo e lua sui taua e fitu fale palota e tolu fale palota o tanu mai ale i male manu moti alofa tu au le HRPP e se fulu wono tai tu ave la faitele valoanga taʻaitiiti i ona o le fas e se lau fas fulu ma le malu mai le fale palota lona lua le i male manu moti alofa tu au le HRPP e se lau tolu se fulu ma le lima palota tai tu ave la faitele taʻaitiiti i ona o le fas e lima se fulu ma le lua mai le fale palota lona tolu ale i male manu moti alofa tu au le HRPP e se lau fitu se fulu wono palota ma tai tu ave la faitele
Valo anga ta I titi a yo no le fas e tolu se fulu ma le fa pa lo tana maua. Lua uru. Salenga tasi ele ai se fale pa lo to tanu mai salenga lua. Tu malo salenga lua e tolu sui tawa e fitu fale pa lo ta. Le lua sangato ka rene o le fas ma le fale pa lo tolo na lua e fas fulu ma le tasi. Mai e whamuina wa lesi fale fa silver HRPP e se fulu ma le lua. Olo fono ti fiti a foa wa aior Samoa poto e se lau se fulu ma le malu. Mai le fale palo tolo na tolu, le lua sangato ka rene o le fas e iwa se fulu ma le tolu. Mai e whamuina wa lesi fale fa silver o le silver HRPP e se fulu lima. Olo fono ti fiti a foa wa aior Samoa poto e lima se fulu ma le fitu. Mai le fale palo tolo na fa le lua sangato ka rene o le fa se fulu ma le ono. Mai e whamuina wa lesi fale fa silver HRPP e toru se fulu. Ma olo fono ti fiti a foa wa aior Samoa poto e lua se fulu ma le tolu. Lua tolu. To e fa fale palo tole tu malo salinga lua e le i taunu umai. Palau li tasi e le se fale palo to taunu umai fa pena fo i palau li lua sa tu paitea fa pena fo i ma palau li tolu. Ya pulu o te tele o le sa o tele nga tuna tele nei o fale palo ta mai sala fai se to ya nga ya tu le si tu po ya ni update solo o ta atia mai e pe tu atu na ya te o lua. Ya malo langi malo la vale tawa tai malo fo il tau fai e longa mai tatu tu so fai ungo tau atu le ofisa tu tono le komisino fai nga pa lo tai fai talo ina i tele yo le ama te tap tapo ya tu ma do so tau nei ya fa olo stasi fo yo si o tu stalo la biloa ma le sinio tatu tu fasa lo fo i le tio fo i lon tawai tu sai fo i le potio tau tu le tatu tu ma lo fa o le nei fenga pa lo te tu sanga o ma si fo i le aro ia mi se fo i le tu pa le tu pa e mai ma le o ia mana ona tu mau o le soifuanga e tu salo fa tau ma mai tau ona le sa no fa le bang fa il fast ia le sa tau fa ia na tau e mi se fa por colani ma lo che tu fa tau fa tu fatas ia so ia ina tu i ma no tu Pena masama nga la tau fa. Sa Ia i loa le vanga whai i le whaatino o le benefiti ia po le whamanianga le se lau tāla ni māsina. Ai mai tau mai o e lei ma se vanga whai nawa i taimi sana au ta mea i tūlanga. Au le mea mata ina ua fisau whaalau i loa i tual taimini. O le aila se vanga whai ele a ofia ia le tūlanga le tangata e awhianga tū mau le soifu. I stono la tū whaalau i loa i mea la tū titu ina mai pe a whai ai tūla i mai le fo. I tūlanga le lei fo i mo le tūlanga le silafia ma le lau silafia le tunu olo o iai fo i lea vaenga o tangata le tunu o mana omnia ma tau na whao o tui le fiso skani mo omnia ia a tonu o se tasile o tu le lei o nei whainga vaenga whai olo whai nei tu sai mula o sanoanga. O le si tu mai tau ina le whenga palo tau sanga ni wale ko sa tatu i lua filu sutasi o le tūlanga o le sisi kia te o sui te maitai o whai tuam tausi o sa wafoi. Wa elo lātou manatu maua e whai lātou tau tenuma. E o lo ia i lātou le mea lofa fo i le tua maritale ni whai alo tau wā e o vea masui whai pule. E nei tau sanga watu e lua suna le ono le whai sui te maitai e o lo o na tau wā. Au le lātou mai tau watu po le whai ono pe inisa te maitai o le o whamanu iei. Io o te lo se tasile na o mea o le amata ina ma se tasile na o tūlanga o le atau lai fo i ai le sila le atu awa e tele ia i tuma lolo tau ba mai i tama ita ia pe o le a se foi numero tama ita o le amanu ma lo mai nei tūlanga mana tua fo i
lau tō wha apuro le lua whelua tasi. Ia sa tele la vale baba o le tunu le pasene le a tonu a to tele ni suta mai ta itula e mai a tonu le ali to baba o le to tunu ile te mo le fa vai ma le na tele na ina to lo ai fo le tele o fa unga ma le ma tula ngai nai ono le tau fa malia ina fu pasene o pasene le sa to ina mai fa vai o feli tu ma le sa e palo to Ia sono ina lau tō wha a pulu o au te pālo te salawhai ngangai wha maunga numera mua. E ui lawa fo ina nofo o te nofo ina ia a o a inga o lo o tama. Ia sono ina fo ia o lo o ile tu malo lea mātou i manase ma sa fotu. Ia lele mau atu, sa whaatino ina pālo te fo ina mua ila solulu a. Ia, lea lawa sa whaatino ina pālo te pe sta sile o tūlanga mana i voe lea o le whainga o pālo ta mua i wha mua atua i ma wela banoa e whaatino mua e me se lawa le toa ia mātou le ma o lava le malo si ana i tatau mātua mātua mana i mātua tausi ma wela banoa e o i whaatino le pālo ta i le asu. O le na saunoa, o ta ua le tautu malo nganga ifo maunga, nganga ifo maunga nganga? Nganga ifo maunga, numera mua. O nuura nai o fia i sa fotu o manase. Ia ono le whawhonga mai le tunu o lo ta lia whaisim tua i o le taunu mai o whai unga mai se vai, mai se vai. Ia le whai sa wha moi moi, fo i le tūlanga o sota inga whaun pōnei. O le alo maua, ia ono le whaitango mua. A tonu lai lea whaina, o le o maua mai sota inga fo i le whain pai le fast. Ma o lātou fo i whailau tusi ma i te tono le i tūmalo. Wha pēla le ua se e atu le na manu malo. A whaitongo mua lea wha, le lopo le suile na pālo te i pere ai. O la vea lea lau whalasa. A sui fau le sa whatu atu. O le whaitalainga i ala vea, le li o le i tū. Ia le wha pēo ua ave i ele to te lo sui na pālo te mai le so wha inga le whainga pālo te ale. A le tautu malo le nganga i whumaunga ni ngā tas. Ia o le alo tālia ia pia na maua mai whaasalaunga alanga. Pia o le tā te maua i le wha inga ono le alo tā i le no whangatu tono le wang whaile fast. Te le wawe mai i whamitana. Ai au pia mtātou whaatali o mtau whaasalau alo ia mai ele whionga le komisina malo na ofisa. Iwe, o le matou tau malo foi. Pia na sauno ina lau sunga. Ia e o ale taime o le whainga whiwhininga. Ele i mautino ona e lua sui ele i trapipi sai ai, o le sui ele tutu atasi ai, mai se o ele sui ele fast ai, o se le fia lau, ai mai se o le whafonga mai le tunu, e tele tau sanga umia ele i trapipi, ele na fōle ele matu mara. Pei whai ona ele tama taimi stau, te fō malolo ina nawa i taimi o whai malo tu ki ka stawas. Stanga se whai walolan tau tunu, ia aina pa mawai, ele tama tai minsta, tama tai whai pule. Le ala wala foi lo le tofi ma le ala wa ile tu le fai unga le tu ma pe ona ye te mine a ta dia le fai tanga lo I o le o paleta. Ala fa tai wala fa sa ta ua yo o le fam talanga le no mai fai tanga fai tanga mo mo I tu tonu fa paleta. Ke lo ta to mo wa I fai sina toilet titi ona mo mai ta to office tu tonu I vai tele. Ia al taimi nei langi ma CJ o maua mai ia o le atu tuatu ia puani si o whai unga o maua mai na I le ofisa tu tono le komisina o whainaka. Ele tai o mātou nei. Ia nau tā ualangi o le tōtele I o le au tāpua. Le vani whapai fast mai whafo le olo I nei a masa whakatatu atu. Ai tōtele I lātou mai whafo. Pei o tō tilo mai koe āpulu luma nei I lau papani. O nei ngā vele I tai lawa tau no mai. Lewa tau no mai se tātou tilo atu po le ale le updates lawa tu mai o ia pale atu pati. Ia langi o le whaile break ia no tō parapere ia ai. Yeah, okay. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Samoa Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed,
skills, culture, and of course, my practice. Wa'ualia. Are you choosing the best for your family? Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Skipper Tuna is rich in omega-3 and ideal for quick and easy meals. It tastes great in salads and is perfect as a delicious sandwich filling. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Ia, koe whai atu i le tātou a whakamaho, le tāpua i le whai o sa i le la le fiafi. A o tātou tālia pēr le whai unga o whenua pālota pe malo te le tātou o tino i le so. Ia o le aswhai le nei le soros maleiva o le masina o au kuso. Ia e pēr na tāua i le taimi o tonai o whai pēr on situai o le tango mai o whai unga e pēr on maua i le ofisa o le komisina o whai ngā pālota i vai tele nei. Ai pe tai ia o le mawhasalalaunga ma le tamatai o whaolo pe ona iai i le ofisa tu tonu le whai le fast. I pe alo te le bawe atu nisi o whaolonga o la maua. Ia ma tau whai ai le longa le tātou o tino. Ai se toi tu tasi atu ia langi i le ofisa tu tonu o le komisina o whai ngā pālota. Ia po i se swinga i whai unga o lo tonu mai. Langi? Lei, whaftai a punu, ia. O leo wa ai atu wa sawali vali i le tu lai valu wa fitu fasu tasi mai le fa le uli le fiafi safa pena ona amata tuai ia tanu mai ia pusa palota le la wa mai ta wa tu mai tu malo e lima se fulu safa tino ia palota le so o leo wa ono i tu malo le wa mai ta wa tu ua atoa mai ia fale palota fai unga fale palota ia pela no to tana ia kutu le tu i tamatau o le lau papa ia le tu malo le pa ia na re to lua sa tau bai ia e toru fale palota ia malina sa pa tau bai fo ia le tai o le vainga fai o lo ngaia ia le o yo lo o puipuia ia tau tangata le fionga fo ia tu la epa lupe sori ai sai lele malia le ngoi e mala fionga ia tupua John tupua ia le tolu fa o nawa tatia mai poto auto mai ia fale palota tolu mai taula ele o fa o popoina i le pone ia pre-polling fa i ungo o le palota mo pre-polling fa tasia ma special vote po fa pito palota fo ia fa pito ia vaenga na foto a fatino i le vai aso fo o le isi tu malo le wa atoa ia na to palopalota o le ale i tumalo ale pata i tupai lunga to tolu sa tau vai fa palopalota ia fa tali ia vas for le pre-polling ma le special voting pa pena foi le tumalo lo to fanga ia sa tau vai foi le o ave mata to pali mia tau sili taimilei la fionga ia fia me na o mi mata afa ia na mai tau mai ia na le to tolu sa tau vai ia la fionga ia fia me o le Samoa poto ia masui tau vai to olua mai vainga fa upai ale fas ia o le tau tonga lana o tatia mai ai ia le fai unga o le aso ia ile o au fia tonu ia tatou special vote fa pena foi le tu malo fale alili lua tau tanga ia tu iai ua atoa tatou fale paloto toi lole na o paloto mo ma le special voting ia mle vai aso fou o le isi tu malo le umai tau atu ua mai ia o le tu malo le si umu
Lima ia latou sui tau wā, ia lima ta ia whalepālota ma o le nā ua atoa o mamai ia whaiunga whalepālota pe ona tō laulau ina atu i le taimi o tuanai. Whale a lili tasi ia toe lua, toe tasi latou whalepālota e le itau no mai. Ai o te tūna o leisi ia tūmālo leo mai tau watu ua mai o mamai ia whaiunga o latou whalepālota e se fulu tolu o le tūmālo lea le whanga ma whale a se la. Se fulu tolu whalepālota lima sui tau wā, sa tau wā, e anto pe on tō tanga ia tulpito i lunga, i o le nā lava e le iai se whalepālota o le tūmālo whale la tai ma sama tau o tanu mai. E pe ona le pau i o whalepālota, lewa mai tau watu ua atoa o mamai a lātou a whalepālota, pe on tō tanga i mai e leisi vaenga lea. Ia ele ai lava se ni ele atoa toa i le temi nei. Sanganga wha, lewa saul update sanganga wha. O le sanganga wha e toa wha sa tau wā ai, lela atoa la watu lana le whatua maua mai i le whaiunga lea sanganga wha. E lima sui tau wā, e fitu whalepālota. Mai le whalepālota numero 5, o whaiunga lo wha mawina ai le fue pele nise le vanga le HRPP, e valu se fulu ma le wha. Ma ta awha sa e ni le atupu e o le Samoa o poto e valu. Pātea tui sā tuli masiali i tasi o le tūto a tasi e toru se fulu wiwa. Tanga loa tele pasi poloa o le vaenga whaopele whaas e se lau se fulu ma le tolu. Mai le whalepālota lona ono, le fue pele nise le vanga le HRPP e se lau tolu lua. Ma tawha a sa eni le atupue o le Samoa ua poto e se lau ma le tasi. Pātea tui sā tuli masiali i tasi o le tūto o tasi e fitu se fulu ma le wha. Tangaloa tele pasi a poloa o le whaas e iwa se fulu ma le 5. Tu mua ke le mete sa pa uwe itali o le tūto o tasi. Ia ele ai se pālota o wha mawina ai. Mai whai whale pālota umai e lua wa mai atu. Mai le whale pālota lona fitu. Le fue pele nise le vanga o le HRPP e 5 se fulu ma le valu. Ma ta wha sa e ni le atupu e o le Samoa poto e lua se lau fitu se fulu. Pātea tui sā tuli masiali i tasi o le tūto o tasi e lua se fulu. Ia matanga loa tele pasi poloa o le whaas e toru se fulu ma le ono. Tu mua ke le mete sa pa uwe talo le tūto o tasi ia ele ai fo se pālota o wha mawina mai lunga i le temi nei toe whale pālota o le tūmano sa nganga. Ele taunu mai ia mpean tau sila mai a ana lofi numero tasi ele se fale pālota o taunu mai whapena fo ia ana lofi numero tolu ia ma ana lofi numero 2 ele taunu mai lava se whai unga o se fale pālota mai la sanga nga tolu e wha sui tau wā e wha fo i fale pālota. O le whalepālota numero 4, sala paulo tuala poto o le whaas, e lua se lau toru wha. Sala vai mili le lua tūto tasi, e toru se fulu ma le ono. Tuala oliveti a himo le HRPP, e lua se lau iwa se fulu ma le wha. Tuala tele a lilii o le Samoa a leipa, e se lau lua se fulu ma le fitu. Wha whalepālota to e tolu whalepālota o lo o tālia ia le lātou whai unga i le temi nei. Whale ata whae le i tau no mai lava se whai unga o se whalepālota se tasi. Sanganga tasi lewa iei o mai o na whalawina atu le lātou temi nei. Whale ata tasi. E whae a sui tau wā whale ata tasi e se fulu tolu whalepālota. Walu whalepālota ua taunu o mai ana tau whai unga. Mai le whalepālota mua whaumuina o paposo na i o eti o le HRPP e wha se fulu. Manu le ua pale tā sala tali tau tu wale le whaas e se lau wha se fulu ma le 5. Manu le ua sani la meta o le HRPP e se lau lua se fulu ma le tolu. Ma toma a ngau une Mikaele ke le kolio une o le tūto o tasi e whase fulu ma le fitu. Mai le whalepālota lona lua, whaumuina o
papo o eti o le HRPP e se fulu wha. Manu lele ua pale tā sala tali tau tu vale o le whaas e valu se fulu ma le tasi. Manu lele ua sani a la meta o le HRPP e lua se lau ono se fulu ma le tolu. Tom angau une Mikaele ke le kōli o unu tuto atasi e tolu se fulu ma le tolu. Mai le fale pālota lona wha, whamuina o papo so nai o eti o le HRPP e lua se lau fitu se fulu ma le balu. Manu lele ua pale tā sala tali tau tu bale o le pās e fitu se fulu ma le lua. Manu lele ua sani la meta HRPP e tolu se fulu ma le tasi. Toma angau une, Mikaele une, tuto atasi. E lua se fulu ma le lua. Fale palo talona lima, whamuina o papo so nai o eti o le HRPP e whaas fulu ma le wha. Manu lele ua pale tā sala tali tau tu vale o le whaas e se lau ma le ono, se tasi o ono. Manu lele ua sani la meta o le HRPP e se lau se fulu ono ia matoma a ngau une, Mikaele une, tuto tasi e lua se fulu ma le valu. Fale palo talona ono. Whamuina o papo sona ai o eti o le HRPP e iwa se fulu. Manu lele ua pale tā sala tali tau tu vale o le whaas e iwa se fulu ma le wha. Manu lele ua sani la meta o le HRPP e wha se fulu ma le ono. Matoma anga une a Mikaele ke le kōli o une o le tuto atasi e se fulu ma le tasi. Mai le fale palo lona fitu, whamuina o papo so nai o eti HRPP e lima se fulu ma le tasi. Manu lele ua pale tā sala tali tau tu vale o le whaas. Se lau wha se fulu ma le fitu. Manu lele ua sani la meta o le HRPP e se lau lua se fulu ma le tasi. Ia matoma ngau au une Mikaele une le tuto atasi e lua se fulu ma le lima. Fale palo talona iwa. Whamuina o papu o eti se lau se fulu walu. Manu lele ua pale tā sala a tu vale o le whaas se lau se fulu. Manu lele ua sani la meta o le HRPP se lau se fulu tasi. Ia matoma anga une Mikaele ke le kōri o unu tuto atasi e se fulu ono. Ma le fale palo talono se fulu, whamuina o papo sona i o eti o le HRPP e se lau se fulu. Manu lele ua pale tā sala tali tau tu vale o le whaas e se lau se fulu lua. Manu lele ua sani la meta o le HRPP e ono se fulu ma le lima. Ia matonga au une Mikaele une tuto tasi e lua se fulu ma le tasi. Toi wha fale palota fale ata tasi e le tau nu mai. Fale ata tolu ia pe ona tūtanga i mai e le tau nuu mai lava se fale se whai unga o se pālota mai le nā fo i tū māno. Vai maunga wha o le vai maunga wha le teimi nei e lima sui tau wā se furu tasi fale pālota. Mai le fale pālota mua pālo sā kato pau ainu u o le Samoa leipa e le eise pālota o iai paualo Harry Schuster o le Samoa potopoto se fulu tasi. Lima cram tuala le leo le HRPP se lau ma le lua. To nuu fua mori am tuana emisi o le fas e tolu se fulu ma le tolu. Vaya Ivana Eli tuto atasi e se fulu ma le iva. Fale palo talua fa o le sa kato pau ainu o le Samoa leipa e tasi. Walo Harry Schuster o le Samoa potopoto se fulu ono. Lima cram tuala ulelei se lau se fulu fa. To nuu fa moli amituana emisi o le fa se tolu se fulu lima. Vaya Ivana Eli e lua se fulu ma le valu. Fale palo tolo na tolu fa o le sa kato pau ainu o e tasi. Walo Harry Schuster o le Samoa potopoto se fulu wiba. Lima cram tuala ulelei o le HRPP ono se fulu ma le lima. So nuu fa moli amituana emisi o le fas e lua se fulu ma le iva. Vaya Ivana Eli o tutu o tasi e tolu se fulu ma le fa. Fale palo talo na fa o sa kato pau o le Samoa leipa e ono. Walo Harry Schuster o le Samoa potopoto e lua se fulu tasi. Lima cram tuala relay o le HRPP e iva se fulu ma le tolu. So nuu fa moli amituana emisi o le fas e se lau tolu lima. Vaya Ivana Eli o tutu o tasi e tolu se fulu. Fale palo talo na lima. Fa o le sa kato pau ainu u e lua. Walo Harry Schuster
o le Samoa poto e valu. 5 gram tuala ulei HRPP e fitu se fulu ma le 5. Tonu o whamori a mituana e misi o le whaase e ono se fulu ma le fitu ma vaya i wana eli tutu atasi e whaase fulu. Fale palo talo na ono, falo sa kato pawa inu u Samoa leipa e le se palo ta o tusi ai. Fawalo Harry Schuster e se fulu tasi. 5 gram o le HRPP e valu se fulu ma le wha. Tonu o whamori a mituana e misi o le whaase e se lau lua se fulu ma le tolu. Ia mawaya i wana eli e tolu se fulu ma le valu. Fale palo talo na valu, fa o le sa kato pau o le Samoa leipa e tasi, fa walo Harry Christo o le Samoa poto e se fulu, 5 gram tuala uleo le HRPP e fitu se fulu, tonu ufa moli amituana i misi o le fase ono se fulu ma le valu, mawaya i wana eli o le tuto tasi e se fulu. O le vai maunga lua, ia, peo na tau whakonga mai o le tele a o vaenga ia ele i tau nuu mai ala tau a fai unga fale pālota ia fa pena foi la le tele o le tule i le motu tele sala fai ia o le lava mai tau atu ia i lava ni me wanga ia e lunga ia toltulanga na le te penta fa so ai fo ona o le faisina tuai mai to positive o papa ia fa unga o le mai fa mtalanga le uno e fa unga le tulanga i vai mo fa o man malo ai tia gram to sai fa unga o le fainga fitinga le so lo fa tamo ai mo le silafia le tatu watu o le walonga mai nei i peona o tāua, o lo faisi tele vāle o whālo maua I nei ro fisitu tono lan whai whatotuare tu Samoa o tasi. Pei fo lima mai o le whai unga leo lo maua I nei. Mo faisi to tele o sui o lo ua papeo natu, tu son whaitona mo mua I le so, papeo tele ni fōle wanga I le wang papeo fast. Mo le silafia lai le tatu watu, uma leo mai o ma leo whawhonga. O leo walonga mai o le tu lai vale, I le afiafi nei. Peto 5 minute ia ona iai leo se saumaga whaapitoa mai le taitai I le vang whai le fast whaatutua I le tua Samoa tasi le sunga lauli le mali atoa leo o tea polata I wa fosi schnet ma lea saumaga whaapitoa ia o le atu saumai mai I le afioanga I sasina o I o lo whamatu I foi ia le komiti o le whainga pārota mo le fionga le taitai le vang whai le fast le sunga la ulia na mare toa. O le whamoemoela na e petoi 4 minute ia ona mai mo mai lea ma whafonga mai fo I le tātu o tunu. Ia pēr whai le se tūlanga wha le tōnia mātu so tanga tu sa watu. Mai nei le ofisa tu tonga le fast I mai tele I le maoto sa so I sasina mo le saumanga a le taitai le whatutua I le tua Samoa tasi. A le wa amata mai pion sisila mai le atana le whae moata mai tono le tapu inga I le ofisa tu tono le fast. I le o le wa amata na taunu mai nisi o whai pule. Ma le wia lo lato taunu whai. Ia leo lo ele o lau mai a ele o whamawina lato whai uni. Ele o lawina mai fo I o tau lo whalawina. E pei o le tu malo le tu malo sanga ngalua nei mai malia e tau tonai. Ia o le whainga mo mua mātou nā ua. Ia ua māna malo, ia le whaitanga mo mua le so. Ia le sunga ia tuisa mau, ia whata Ryan Schuster. Ia le lari lewan tōngu mai, ia le nā lua I le pati fo I mana whamāna. Mātou whatasi fo I nei ma le tlainga ia paunga. O le tu malo o anu tasi. Papeo ia le tusa le whaitanga le so. Ia leo lo siri pālota tu sai fo'i o le whainga whiwhiringa ma le whainga pālota li tu nā lo leo o sanga o anoa maan o vai maunga po vai maunga na maritas. Ia whapei fo'i la ma le whai unga le o maunga mai. Mai le tu mā lo le I lufi e whapei whal wha ma le tu le ma le pitonu le tonu o lalo maunga. Ia whapei o le sunga ia moi whau lea ua whamanu ina I tu sa I whaitongo o pālota I tu sa whainga whiwhiringa lea whaitu mālo I lea so. Ia pei o whaiunga na le baga na mātou maua ina langi I nei ona o sa inga I whailau tusi ma I la tau whaipule o whamāpopo ina I whaunga I la pisa tu tono whaas.
Ale ono faisu matuai una maua tau nai. Ile Ya, o sao fisa le le. tonu. E pele ona ono talia le taimi e kaliwa tuai mo le saunanga le fionga le sunga lauli le mari toa. E pele se vainga telebabe I wha maunga le lo nei. E pele sili atu le lua skolu lima i le wha ni sui. Le ufa pele wha mami aina. Mo le vanga wha institution wha mami le soma le whaitonga mo mua. O le HRPP le whaitonga mo lo nei. E to lima sui o Filifinia. O le vaenga le Samoa United Party, le SUP, ia e to lua sui o lo wha mami. Ia male vaenga le au tuto tas. E to toma. O le wha mawina tusa o le wha mutilanga o le matai mau. I wha mawinga o lo mai lo fisa tu tomo. I le fisa tu tomo. O le wha asti mai tenu nei. Ia, a peo se pa inga na iei E o fo I a anga numero lua. Ia le wha mawinga tusa o le wha mutilanga o lo mawinga. Ia, uni a le fionga I le la au whausia ia ono Dr. Helen Pekiroma. Leo fa pe sili o pau te mo I tu na leo na o fu le tu se pa so pa pe fo la na ba na tas ya sa tu le mo minister da ona e fa pe su le fas le fa le fu ya o se mai tau tu na mau na pa o le tato o fisa tu ton la ni nei o fa ta le ni fa so ta ya tu ai mo le sa fa tu mai le tai ta Ya, mano aku ya tato tali ia le saunoanga whakatoa mai le tai whono fo ia vai whaupai ale whasi ia pe sa o leia saunoanga. Ia mai tau atu le whatoa amata o mai runga tele o nisi o vai. Ia naua mai o na maua o tau le whai unga mai tu maro. Ia ta ape mane whatatu tali le saunoanga fo ia le fionga tai whono le whasi. Ia pe na tatu toi amata mai fori na pe o pole ase si fufuanga amata mai o le tatu por kalami. E o te loa se mea, whata te olo I nā pala te me tau mai ia, whai unga nā pe au lia foli tāle whai wa bea o tai au pe o le tūlangan tatu li ele. Lua sfutas. Ai, se mai tau wha tau hoi le. Ile tūlanga o tamai ta, ile sa mata, ua lua sfuam tamai ta I tau wā. Ia, ai peila o le vāenga whau pai le fast, e tu se wha maunga le o maua mai. Pe e tau lua sui o whamani eina. O tau Mia le fionga I le save minister o tupe, le wai minister tamaitai o Samoa le tupe, le sunga ia mo pola ana rosa. Ia le ufa manu ina I whapei fo ima le sui la le o le itumaloa ana alofi numero 4, le fionga ia afimasanga. Ia le ua whamanu ina tuso le whamaunga le utauno mai, whaitonga momo le paloto I le so. Ia al tainu nei, ia pea le usota I pasina. La tato Ia, e tu sasina tau no fa kitoa ale te fono ale bang fa le fast le sumo la uli ale mali to Tawali o Yesu Keriso o te whatalofa tuai mo whawhila I atu le pa ia mawalunga o lau whasausaunga Samoa I le nei tūlau le fiafi. Ua tulili nei le tai a wā le whaatama soali I a tau tai. O pe au sa mata loloa ua whati sisina nei. Tātou sunu I ai pēla I rao taua, ai tātou ave le whaamanu I le atua. O ia ua tātou maua I au mai ua malo. Ua tingi pāo nei le uto e pei o le whai vai vai. Ua pafunga fo le ai le upu li se unga ngongo. Ua tu lima tu tula ua whaifo le senga ula. Ua ele whaivoli I ma ua tau upenga launga. Ai mumo lava ona mātou whapoi wangana. Le pa ia o lau whasausaunga Samoa le nei tula le fiafi. O mātou sopo le manuvale a o ala le mafuali I lau whasausaunga. I le pa ia o Samoa I o na tūlanga whalupe ua le pa ia o ainga. O ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ainga ta whaiwha. Tai nane ainga nei le ite ale malama na tātou maua iau mai o malo. A wale tua malona fina ngalo. Mātou te whātulo wa tuai le pa ia mawalunga o le atua
a wā lautale lelei a Samoa. Paia iau tae au e fia wā matangiu whengai maleata. Whaleu mautuangiangi malaeola mana whonga. Paia lava lea wā le tua malo na whina ngalo matae au e fia. Na surui ai Samoa i le ao le malamalama. I le nofa wha whengainga i au tau e whionga i taitai uma o e Kalesia Gerisiano i Samoa. Tai nane nofa wha whengainga i so se whata whaitaulanga. O lo uto no manu mo uto whasangi le tua wā se manui o Samoa nei mātai ao. Mātou whātula watu Samoa i o sā mawhainga. O e lava o le au mamala o le fu e lave le aisesi na te toe au talaina. Pa ia lava lea wā inga ma lātou tama mo lātou ainga. Le usonga atu mo mapule i tu au ma lātaua. Ainga i le tai ma le vaa o fonti. O le paia whātau te oto Samoa mai le mata saua e oso ai le la i le mea ngase ai lana tāmilusanga. Mātou whātalo whātu i le nganga whāloalo i le paia ma ualunga o Samoa o lo maua mai le nei whāsala launga i le nei tūla o le fiafi. Whātalo whātu i le nganga whāloalo tele. I le fio lau fionga i le au mamalu o le malo. Lau fionga le tuia ana, tui maleli whano. Sua lau viva le to le lua ma lau masiofo. La fio lau tau no fo inga wā sui o le whono le sui tofia. Lau fionga le nofo i le mali toa ma lau nufova vai lo loa. Wha longo pea i ate o e Samoa. Lau fionga le tuia atua, tupua tamasese efi ma lau masiofo. Tai nane lau fionga le papa, la ulu, mapsone, ma lau faltua. Fio lau fionga le tamai tai palemi o le malo tausi. Tai nane lau kapeneta. Fio lau fionga le fafonga fetalai, sui fafonga testalai, ma le mamalu o le palemene. Mātou whapai atu foia wale fio. Lau fionga le whaamsinsili, lau fionga le perestene o whaamsinonga. Tai nane le ofisa o whaamsinonga. Ta lofa lava i le nganga whaaloalo. O te whapai atu fo i le paia māua o le tātou wāwha whenga i eitu tuila mamanua whata lofa atu i le nei tū la fiafi. Paia wāsua ma le vai whanua, whafo mai tūlangi, sa ole masale au mua, ma le launiu na sailua. Ta ma le manua tele, ma le whalanga furu le motu, to o le whale ula ma le la au nā motasi. Pa ia whata o to ia wā oele motu sā ma Samoa i sa sae. Pa ia il whainga malo wā le fio lau fionga il tōwana sili le lutena kovana. Lau fionga i le perestene o le senate ma sui mamalu uma wā le fono usu. Lau fionga i le fafonga fetalai, sui fafonga fetalai tai nane maotau sui o le tatou whainga malo. Whapai atu foi lau fionga le whaamsinsiri mai tutino tā whatoru whatauangai o le malo Amerika Samoa. O te whapoi fo i wāngana i le paia o Samoa o lo maua mai nei whaasara launga i tue fia o le ralolangi. Paia i tapa au mainga, whaleu polu o tofinga, ma Samoa upoto poto. O tau lava o sā ma whainga e le vaea, ai lea o tō ma malu tau ave, a wā ainga matama tū mua mapule. E velo leo e whai mawhafonga tau mamoli, o le nei ainga, o le whātua i le atua Samoa o tasi. Mātou te whāleo i nai le nganga whāwhtai tele Samoa, o na leo whāna i le laolo na tau fiafi o le nei aso, o le aso sa tātou tau whai tataloa i le atua soifua, e fōa i mailo na whina ngalo malona mana. Ina sa ili ai ni taitai o Samoa mo leisi nofo a inga. Samoa e le atunu pele, le paia ma walunga, o tupu mai e, tamali i mawhai launga, whalitua matausi, sa wao matamaitai, mai lato umma o e na whaia le whiriwhiringa i le aso, mai le lima sfuru maritasi, i tu malo wha vai umma o so tato watunu. Mai le mata saua le me oso ai le lai, le me ngase ai lan tamnusanga i whiri mapule tuu. Mo mua na mamoli atu le mātou whaafitai, ma le wha malo.
Ono la o tau tapo inga, ai mai se la o tau leo leonga, la o tau tatalo, ai mai se le wha moe moe le so, sa tātou taua wa meina, a wā le whai ngā whirwhiringa, o le whai ngā pālota, mō le sa ilia o ni tai, i le no fo inga fau o lo manei. Ua wha mālo le tō wha, ua wha mālo le uta, ua wha mālo le tai, ua wha mālo fo i le whai o le whaiva le nei aso. Ua tātou wa ai le ata o manuia, ma tata o le lofa tu no le tua o lo tu maua i pea le lai lungo ki peona ma le masina i lungo ai rona i a Samoa. A wā le tātou wha moe moe na tātou la lafo i le tua. E lofa mai, te soso ani mai na ia tau i manu le nei aso. O lea ua wha ifo ai le nā loa i una tu mawha whiri malai, ma ua tingi pa o ai nei, whai vai vai, a wā le wha moe moe o le whai ngā whirwhiringa Samoa, o lea ua tātou tau nuu i ai le nei tū lao le fiafi. E manatu Samoa o le nā ua wholasia i malai, a matanga o le tōlau lawina o wha i unga, a iu i ai le so ma le wha moe moe. Mai o lo wha solo pea tūlanga, ma wha moe moenga o le wha mautuina o le ngā seseina. Ai mai se tūlanga o le lufi lufina, ma le tapenaina ina ia tau nuu le wha moe moe o Samoa, i le tūlanga mautu e te tau o na iai. Ai ua mato manatu. Ai lei wha ata o to tō whanga o le nei po, e wha leo so mato langona, whaafetai tele Samoa, ono outou whaiwalo whilima le nei aso. O a mea uma wa tātou vaia, o a mea uma wa tau nuu i aile whai ngā whirwhilinga Samoa le whiawhiri nei. Mori le tātou wanganga whaafetai le tua alofa, a wāla na puipuinga, ma lana tau singa, mo i tātou uma, wa tātou tau nuu wai le nei a whiawhi mātango fie. Au lau wha tō whala inga Samoa le nei tūlau le whiawhi, ia tasi ia ai foi. O lea le tūlanga wa ave i uta, masi i tai lo tā wā walau wha aloalo. I le ainga o le wha alo na whau wha tasi le so. O le tātou malo tātou te tutu wha tasi ina ia manuia Samoa nei mātai au. E leo ia i mātou le wha tuatua i le tua Samoa o tasi se ato toa. A e whai mai nā, le tō whā ma le wha utautanga, e matua i nā, Samoa wā o e lava o le tō ala wha autama. O le manuia o wha i unga uma ma tō whinga uma, wā tangia i le so. A e tātou avele i uta a wā le wha moe moe. Mori at foi le mātou wha malo, sui tau wā uma o ena tau wā i le so. E le ngata i sui uma o le wha tuatua i le tua Samoa o tasi wa tau manulo tō wha moe moe, ia vi ia le tua i tau sinionga. Whaafetai i tū malo uma, o tō whiri, ma whaatua ina le whaatua i le tua Samoa o tasi. E whai ma to'o i tū malo, o wālau tō whiriwhiringa le nei i whiawhi. Vea fol nei awa noa ma moli atua i le nganga whaafetai tele i taitei uma o vaenga whaafai. O e sa ngafa ma le tau sinionga, o le whai ngā pālota i le nei fo i no fo inga. Lau sunga tu le epa sai lele malie le ngoi, o le taitai o le vaenga whaufai e pui pui a ia te tau a tangata. Lau a whionga le sao whaapito o fia mea nao mi mata awha, o le taitai o Samoa na poto poto. Ia tainane e taitai o isi vaenga whaufai, ma le pa ia maualunga o le aututo tasi. Ia o maia la ia. Tātou si i whaaftai, vi inga mal whaamanu i le atua, wa mai le tali wha aliali, e tātou te mauai se whainga malo, ina ia o tātou tutu wha atasi e tau ave Samoa mo le rumanai. O le mātou te talo, wa mai a taimi o fefuri tua inga, o ma vai atu vasa o le mautonu, o ma vai atu vasa o le tātou femisa ai upu matala, ai o maia i nā tātou tutu wha atasi, pa tātou li poi wha atasi le malo, ai maise lo tātou tausinionga ina ia manuia Samoa manei mātai au. O le tatalo lea, i le pa ia ma le mamalu maulunga o tātou uma, o eno o tātou fili i le so e tau ave Samoa mo leisi nofo inga. O le tātou tatalo fatasi,
ina ia e male manuia o tātou whaiva, ai le whai mo tātou, o lo tāpua i le atunu e ona mea. Pāta i lea maso mātou leo, Samoa le atunu pele, o le a fo i sina i futu. Le nei whaasala launga o lo awina atu i nei, i malai filongia o le tupua, sa ili el to wha, a wa ainga sa tupua, ma ainga sa maali toa, ma le mamalu le wha tonu. Pa ia foi le ainga o maa vaenga, tai nane lauto wha pa o ma le wha le lima o sana ese, o le tu maha lo wha vae le na, o le ainga o le wha tua i le tua sa ma o tasi. Wha ai waisa o wha aftai wha pitoa le tu maa lo pele, Kanga i whamaunga no me le tolu, whaafetai i lautou pule. Whaafetai i lautou whaaloalo. O le tātou maa na tongi, malele masa o salo ia Samoa. Di ia le atua, i le nei tūlao le fiafi. Alo mai la ia, tātou tūla i tau ave le fua o le manu malo, mō le atunu atoa. A wasa moa malana tāpua inga. O mōli le whaaftai tele i o wainga, paolo mangafa, tai nane tama whana uma le tumalo o loa lala ma papa ao i atunu mamao. Whaafetai o tō whaiwalo filima, whaafetai lau tō tatalo, whaafetai lau tō tāpua inga. Mōli le whaaftai tele, whai uaisa tala, sui langolanga uma, o le ainga o le whaatuatua i le atua sa mo o tasi. Tawhai fi o le lalolangi. O auto uma o e na auto pō le whala, maula le ula, a wā le wha moe moe o le tātou a inga whātua tua i le atua sa mo o tasi. O lea ua seu i whanua o le tātou wā. Wā i whanua wā upenga o le lorafo, sa moa wā tau tai o le fua no wala. Wā e manu le tātou wha moe moe, a wā le nei e fiafi, ma lau tāpua inga mau. Ia alofa maia le atua pulpul te tele. Tātou tau pule se malama ua sola, tātou whailoa i tū mua, ma whaia i nisi tala, mō le wha moe moe ngā le wha mautuina, a wā le wha atula ina o le malo fau, a wā sa moa le atunu pele. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ, God of the world, God of the people, and God of Samoa. Talofa and blessed good evening, Samoa, and especially to our non-Samoa speaking audience. In the name of God, I warmly greet you all in this historical and very important day in our country political life. Democracy has prevailed and won once again. The Samoan people have spoken and expressed their choice in our political leaders and party to lead our beautiful country for the next 5 years. The Spirit of our Lord, His peace and love has prevailed and brought us to this significant hour and moment this evening, when our people has made their choice through our Lord guiding Spirit. Let His choice be so. First and foremost, I must congratulate the first candidates who have won their seats with your courage, belief, and determination. We have shared course together during our roadshow, during our campaign. With a warm heart felt it, I acknowledge and thank to all our First Party supporters, both here in Samoa, and those who have shown a huge commitment by traveling over to vote today, and to all our supporters watching and listening from around the world. Thank you, thank you, thank you so much for your support. That collectively has put us to where we are today. I also acknowledge competing parties, Honorable Tule Epasailele Malile Ngoi, leader of HRPP, and Honorable Fiame Naomi Mataafa, leader of United Party, Samoa Labour and the smallest parties, and independent candidates. Congratulations for those who have made through, and a huge cheers for those who didn't make it. Tonight's result is a provision, and the final count is coming up next week, but there at least a clear choice shown by the voters tonight. It is up to us now,
the political leaders of our people have elected to put the effort together, restore harmony and peace in our society and community, and focus in building and developing our beloved paradise, Samoa. To our political cause, our neighbors, traditional development partners, and friends, we look forward to taking our cooperation with fellowship and friendship further to the mutual benefits, peace and harmony for our country of Samoa. May our God bless us all, God bless Samoa, and we remain united in one faith in God. Fa'atuatua I le atua Samoa o tasi. Ia manuia lau fa'asausaunga le nei fiafi Samoa. Soifua mai manuia. Ona olona I tumalo, mga ifo I tol. Ole I tumalo mo lea. Jaina mafifidia ia sunga le uri le maluto. Ole sui whaibai I to tonu I rini o Samoa I tau sanga I skulu. Ia pēna whawhonga mai I Samoa, Samoa whakatau. Pau, le sau mai tau. Ia tātou tālia pēr. Ele foi a última Talo to fa'atulu ia e fōringa man sana ma taitai wa ma tinua na ma taitai le tūlanga wai ai le whainga whiwhilinga le tinua e peifo I lava ona anginga pēa I taimi o whaatino ia ne whalau I loa ma tūlanga whapene o le whiwhilinga lava le tinua peona iai I upu matala whilafu ai po le alava ma le ala whalau I loa o le whiwhilinga lava le atulu e whanangolango iai ia le taunu unga le palo tai peona
pe o mai ai ina nei yes pe foi lá na essa no ia o a tono le o ia e fai o le ta dia lava le tuai mai fa linga le ale o fa na pa no ai pe ta ia e folinga mai tau no ngal tai tai ia o le ai si tula mai folinga me o tua mau ti no ala ia o pale mai le vai nga fa fai pe o na tau fai ai na ma sina ma tau sanga o mai ina ia fa folinga le tu Wata le tu laka le waiai so fua saula feito wina ile feito le feito na afana ai mata watu le so ina si tu le safata e lua ia la talalo e so ia le fast ni so le lua le tauta sui le pito ele wa fa ia ma io pa lo tai fa ma le pule lo sei allora lo no vi mai ma se po le ba ba lo fa ma pa ke tulangan na aku pe no tata no fo tamo vai sa vale mai lo tonu ai lau lo le fa mal na sa patalu le lo ia le sui fo ia mai fast mai sui le ale chapi pe tau ba e matua ba ba la lata o sui la na termine ia ele o matua ato le fia o la ia le tulanga le mau tonu ai se la ver sui lo man malo awa anything can happen ile fai tau ma fai tau i palo ta papito ia fai pe tai fu ma palo ta ia special vote e ono ia ma pre polling e ono ia ile swinga awa ele nei tama i palo ta ia lo ba isu e lua ia lo tali pe ia fa yuma so questa in caso le ia lan po ni si fa ko ko fo ai o le fam talang ale wa ni dei ma tu sa ko feito mo mo na la ni ta po ni ia fare palo tu e o mai sui o ni fast for ni mai le fo talai o su mai pa tele ni o te ni spa o le ni le to fai o le fo ni mai o su le cha pi lo tu la mai fa sa ni lua o le saben min sa le fiona le talak o le tama laudi o tas o le mia lo na tom fai ai ta ia to lua isi sui kala tolu ia lua le sa tom fai fa le toi tilo ato fai mo fa na pa tama le tatal mo le sa fa lua ma le val talak fai malo yai alo na yai fai tonga mo le so fu so nei mi fai si tu malo lai pala talata e fitu palo to lo va I vai monga le numero fa le man malo ile sunga te tia grand tuala le ya ai tu na malu yai le tuma ta ile talanga ya tunu fu amoli ai fitu palo to lo va ai pe fai sinto te le fai o la tu palo te pre polling le tu malo le ya fai fo la mo special votes no winga e ono ese swinga tu lai mai io no ese swinga ai mai si io o sta o suto ma cha io lo tu me va in conferenza di tomorrow io le tu ma cha fuori là già quali ne io non ci io fare senza faccio ma uno su le capite non lo fa mai non su le cha cha vai tomorrow le sa ta u le te io fai un le lo tu le me se la veni si lo ma sa tu le sa ia il tofi fai pule ia pe lo mai fai ia o le fonf tra ile suma ia pali tele li on te un spa ia fo mai vole via lo tau fai tu se fai tu mo le so o tu le mai se su le HRPP ia no le la no se el no fo le o sta si sa be ko minister o le sui tai fon o le sui tai o le fast le fiona ia le ota laki mo le tu malo polo numero mo
ia ole na ia e pe tai la le tu malo le ma tu le vai to su ia fast na tambo ia bela ua le mavia tau fai le fiona leota ia a siri le si fast a tu lua fo le si fast ke na lua pa rota na pa ai tu ole no vinga la fai mai ole fai tau ke la mo tino fo le fo ya tu no le sile tu le ole awal pe yang dah tu pa ni sai le pa ya jawan ta sia tu le ole ni pa no yang tu ai la pe ko itu le ni lo tu la man ka tu ba ai ta ta itu le pa ale ole tu ma le pa na le motion au ye pa na ta ta ya po ai la bana chama ta pa le mai pe mai a ko cha wi no pa lo cha ni fa tu mo pa lo cha mo ia ole sui la val vai ngapa o pai pe na nei sa no le Fisio tulanga Misi hoi na filia mai le so tu sa vai na mua. He mai tau atu to filia le fionga sa fa pitu. To tasi to fa lo fanga. To malo, to filia mai fa isi na mamau na malo. Ia to filia mai fa le tata le tata pi le to mai le suma to apa. Sa ele mai le mau ia fa isi na mamau ba. Ia pe o le to fo mai la to lu le. A faila to fa ma dia fa to o ai fa nga maro la filia nei to le to tele le fas pe la ma ne la se lo ina le to mo pa me a fa pa dia la auli ya to le to le pe le si to ya to le fi me e le si to e to la mo la ele to ya le fa to no o fa yo ta to to Iwe, sa no ina fo e na to fa pu e se fo le fa ta tianga pe ona ta to pa ai tu ya e tala fa solo pito pe ona ta ya e mai se la ta to ya na so fo ma to na fe la mai tai mele HRP ya pe la vo tu la e pa sa tele ta ia le va na se va na tele ta o langa ya pe ta ya le mo uma le na pa ya mani mai o ni ta so ya ta ile so ta pa ni ya na mo ta to ba ba ya tu ya na me ko ya ole sa ole pa tu ya tu ni o sa tu ni au ma wa ta ba sa tu mo ni ya ma tu lang ni ko su ni pa ta ti ya la ba ta ni ta fa ma ni ya ma su na ya tu ni tu ni su na lo ni ta tu wa ai tu na mo pa na ma wa ni ki ya ni si ko ya su ni wa ta tu ni kan ni kan o le si tu lang le te mai tau atu fa o le vai na le o le tu tas o le fo le mai to le tu tas si le o tu le mai mo le sui le va fonti le tele ni mo to le mo le i a vai le va le lo tu tas na vai o ia la tu tas ai le a vai na le vai na le sa Fatuina le tu tasi le sa te iles te ia le singa le ato keri ya le uto e man malo mai ya mo yo te lo mo te le la mo ina te le na malo le ina fai mo le tu malo le te lo to se yo ia le fai pule le taimi no e le la fai pule o pe lo fa o pe na le mo le la tu tu e fa te fo tu tasi le masi ole na mia le tanga tu ansi lupa ma le pa na ona tu ma lo sku ya ma le mato tu ma lo na lo sa na fa le mia ma te fa pule sa le to me lo sa pero que mia le fa la pantea tu sa na lo su mia ko le lo tu tu mai mai to le ko fe na ma le tu tu sin nei ma mi se pa ko la ma te mo fa ski fa da ino fa tu no fa na ma lo fo ya pe wala na na ni ba tani fe po na la su pa ba na ma cha sama ko ai mo ma wi na la ba ni pa na pa cha ya matulang ole fainga o tala no nga yo po fea le a falala ia i le pinangalo le auto ai awol o de e ma
Ele suile ole tumalo si uma stasi foi leo o tamali o le va na pale mai ile tumalo ia le o le fa mani na tamo fai ia Beginning with new routine to give comfort to your daily tasks. Change your mornings with the Royal Detox Tea. Feel fresh at work or relaxed at home with a refreshing Royal Ginseng Tea. Have a taste of the Royal Turmeric Tea for lunch. Boost your metabolism with a pomegranate flavored Royal Slim Tea. And finally, end your day with a Royal Sleep Tea. There's nothing like the taste of royalty. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Kalahalawa Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. Pasalungan ni may mo sa Samoa. Yang umay anay Samoa pagtuan kita ang fakfong ay sa umay sa sinisbay. Kita kamu ay job sa trato kumano ito kaya awon ay ono ng fangasyon dyan
Então, não é fácil. Não se então, a Provisional não se funciona. E a não está tendo não tem CJ. Já se vai na nossa mãe. Ia, lei papai a pulu, ia, o te loa umana faso tai se tātou a tatanoanga foi mara komisino whanga pālota. Io lewa tu ina mai ese taimi ona saunoa mai le tu sai foi manisi mata upu. Ai, pe ona tau sila mai, o le ua nga i le tula iwa, ia o le nei lava o lo o tālia le tele o whai unga mai niso whale pālota. A tono nau tō maua whai unga, ia o le nei lava o tālia, ia le taunu umai o whai unga nei lungo tātou lau papa le temi nei. Ai mo le tu malo satu pa etea la ia e tolu ia suita wa sata ai fitu ia fale palota ia na ole tasil fale palota o tau mai na ole fale palota lona fitu asiata tu sivi setu o le fast e se fulu tolu asiata tavu i tafu sale va o le fast e tolu se fulu ma le fa lau tafi fio se lafi per saulo le HRPP e lima se fulu ma le tasi ia olo talia ia fai ungo fale palota e ono ona tatu tanu mai le palauli le tu malo palauli tolu e tolu foi ia suita wasa tau bai e iwa ia fale palota ia pe ona totanga e mai na ale tasil fale palota o tau no mai ia lana fai unga ai o lupo tea misa toni ai o lupo mo le fas e valu se fulu ma le tasi le tuala ben hertala vo matala vea HRPP e valu se fulu ma le lua langa aia tia i tu au tu funga o le Samoa ua poto ia e tasi o lo tālia ia whai unga o fale pālota e valu. Fale pālota le mai tau atu o le wato e lua ia fale pālota le taunu mai o le i tu malo le palau li lua o le tu malo le nei e ono sui tau wasa tau ai ia e se fulu pale ia fale pālota. Fa'aula tane piu tuala a yona pa'o o le tuto atasi, mai le whanpalota mua e tolu se fulu walu. Fa'asua iau nai foua sa lu asiata sele tani elo le HRPP e tasi. Fiu fa'aula tane poni fa'asia wasa tuto atasi e fitu se fulu ma le tolu. Le ota laki la mo si tele sio o le fa'as e fa'a se fulu ma le fa'a. Tia fale upolu te evita o tuto atasi e ono se fulu ma le lima. Tusiata tia fiu hei demsi kalapu o le Samoa ua poto e le ai se palota. O le fale palota lona lua fa'ao la tane fiu tuala yona pa o tuto atasi e fa'a se fulu ma le ono. Fa'asua iau nai foua sa lua siata sele tani elo le HRPP e tolu. Fiu fa'ao la tane poni fa'asio vasa o le tuto atasi e ono se fulu ma le ono. Le ota laki la mo se tele sio le fa'as e tolu se fulu ma le fitu. Tia fale upolu te evite o le tuto atasi e lima se fulu ma le fa'a. Ma tu isata tia fiu hei demsi kalapu o le Samoa ua poto e tasi. Mai le fale palota lona tolu fa'aola tane fiu tuala a yona pa o tuto atasi e fitu se fulu ma le ono. Fa'asua iau nai foua sa lu asiata sele tani elo le HRPP e lua. Fiu fa'aola tane poni fa'asio basa tuto atasi e se fulu ma le fitu. Le ota laki la mo se tele sio le fa'as e lima se fulu ma le valu. Tia fale upolu te vito tuto atasi e lima ia matui tui sata tia fiu hei tem sikalapu o le Samoa poto e lua. Mai le fale palota lona fa o la tane fiu tuala iona pa o tuto atasi e lima se fulu ma le ono. Fa'asua iau nai foua sa lua siata sele tani elu o le HRPP e lua se fulu ma le lima. Fiu fa'aola tane poni fa'asio wasa tuto atasi e tolu se e lima. A tia fale upolu te evita tuto atasi e lua. Ia tui sata tia fiu demsi kalapu e lua ele ese palota o tusi ai. Mai le fale palota lona lima fa'aola tane fiu tuala iona pa o tuto atasi e lima se fulu ma le fa'a.
fasua iau nai foua sa lua siata sele tanielu le HRPP e 5. Fiu faola tane poni fasio vasa o le tuto atasi e fasi fulma le iva. Le o talaki lamo stele sio e 5 fulma le lua. Tia falu polu te vita e tolu ia ma tuisata tia fiu demsi kalapu e valu. Mai le falpalo talon na ono. Faola tane fiu tuala yona pa o tuto atasi e 5 fulma le pa. Fasua iau nai foua sa lua siata sele tanielu le HRPP e lua. Fiu faola tane poni fasio vasa o le tuto atasi e lua se lau se fulu ma le lua. Le o talaki la mo stele sio o le fas e se fulu ma le tolu. Tia fale o polu te vito o le tuto atasi. E lua ia matuisata tia fiu demsi kalapu e lua foi. Mai le falpalo talona fitu, faola tane fiu tuala iona pa o tuto atasi e se lau fitu se fulu ma le fitu. Fasua iau nai foua sa lua siata sele tanielu le HRPP e lua. Fiu faola tane poni fasio vasa tuto atasi e 5 se fulu ma le lua. Leo talaki la mo stele sio le fas e lua. Ia matia fale polu te vita. O le tuto atasi. E tasi fatasi e matuisata tia fiu demsi kalapu. E tasi, ma le falpalo talona se fulu, faola tane fiu tuala iona pa o tuto atasi e fasu tasi. Fasua iau nai foua sa lua siata sele tanielu le HRPP e valu. Fiu faola tane poni fasio vasa tuto atasi e fitu se fulu ma le fa. Le o talaki la mo stele sio le fas e lua se fulu. Tia fale o poru te vito tuto atasi e se fulu ma le tolu. Tuisata tia fiu demsi kalapu le Samoa poto. E le ai se palo to whamawinai. O le tumalone o palau li lua o le olo e mai tau atu. O lo o tusi mai luna le lau papa fiu faola tane poni fasio o le tuto atasi. Ia a lepe fōringa mai wa o le sui tau vale sa tau va i lalo vaen whai al fas. Ia le tusi mai luna ia o le tuto atasi le sa tau va i le aso. Ia se whai se pisili muli wha sawa i le vaenga mai le tatou komisina. Mai le mai tumalo palau li mua. E whata tau sui tau va. E se fulu fo i whale pālota na o le tasi le whale pālota ua taunu mai na o le whale pālota lona 5. Fule pisa muli pola le HRPP e se fulu fitu. Le alofi le ulua ia lii lo lopo anga lii ngafo le tuto o tasi e lua se fulu ma le fitu. Muli pola ana rosa ale muli o le fas e 5 se fulu ma le ono. Ia matupa ia vala fasa wa inaya o le tuto o tasi e tolu se fulu ma le tolu. O le tatu fasalanga ne o le tu o fale palota mane mai le motutele sa la faile pe fato ata no mai ni so fale palota. Salenga tasi I tu maro salenga tasi e tolu sui tau ba e valu fale palota. Tasi fale palota tano mai na le fale palota no na fitu. Lo na valu fale palota no na valu. Fale si ai sautanga vai tuto tasi e fitu. Selu le toa reu pena selu le HRPP e tolu se fulu ma le wha. Ti la fono David Hunter o le whaas e 5 se fulu ma le ono. O lo tālia fale pālo tai fitu. O le tumalo sa lenga lua. E tolu ia sui tau wā e fitu fale pālota. Wha ia fale pālota o tanu mai. Mai le fale pālota mo alona lua. Le lua sangato ka reni o le fase fulu ma le tasi. Mai e whamuina wa lesi fale fase silver HRPP se fulu lua. Olo fono ti fiti a fua wa ai o le Samoa poto se lau se fulu balu. Mai le fale palo ta tolu, le lua sangato ka reni o le fase iwa se fulu ma le tolu. Mai e whamuina wa lesi silver HRPP e se fulu 5. Olo fono ti fitu a fua wa ai o le Samoa poto e 5 se fulu ma le fitu. Mai le fale palo talo na wha. Le lua sangato ka rene o le fase fulu ono, mai e whamuina wa lesi silva tolu se fulu. Olo fono ti fiti wa ai o le Samoa poto e lua se fulu tolu. Ma le whaparo talo na fitu, le lua sangato ka rene tolu se fulu 5, mai e whamuina wa lesi silva iwa, ma olo fono ti fiti a fua wa ai e se fulu fitu, olo o tālia ia whale pālota e tolu.
Toanga I mai le I le tūmalo a lau ala tau e sisifo. To alua na tau vai, fitu fale palota, na le fale palota ua tau no mai. Ali man manu a lofa tu au le kia pipi mai fale palota mua sifuru ono. Taitu ave la faitele valo anga taatiti, taaititi yo no le fas, e fas e la, o e tasi se la u fas fulu ma le valu, tasi fa valu. Ma le fale palota lona lua, ali ima le manu a lofa tu au e se lau tolu lima. Taitu ave la faitele valo anga taaititi yo no le fas, e lima se fulu ma le lua. Fale palota lona tolu, ali ima le manu a lofa tu au e JPP se lau fitu ono. Taitu ave la faitele valo anga taaititi yo no le fas, e tolu se fulu ma le fa. Ia ma le fale palota lona fitu, ali ma le manu alofa tu au le HRPP e iwa se fulu. Ia ma taitu ave la faitele valo anga taaititi yo no o le fas e fa se fulu ma le valu o lo talia fale palota e tolu. Wat foi no ia fale a lupo ia e tolu suita wa ono fale palota na o le lua le wa tau no mai no tatu ra papa ai autima le vai se tal HRPP ma fale palota lona lua e pas fluiva se ufata e te wati sul tolu le fas e iwa se fulu ma le tasi tu ima sebe poto se manu tafa fiu o le fas e pas fulu lua mai le fale palota lona ono ai autima le vai se tal HRPP se lau lua valu se ufata e te wati sulu tolu o le fas e lua sifulu lima ia tu ima sebe poto se manu tafa fiu o le fas e fa fo ia palota na maua vai singano lua i tu malo vai singano lua to a lima sui tau wā fitu fale palota na o le tasi fale palota o tau no mai fale palota lona fitu alo popo sia fausa mata feo le HRPP e se fulu wha motu apua a seve heni a fereti papa li i tuto atasi e iwa se fulu maleono Sua le sa fa vai loli timo te o le fas e se fulu ma le ono. Tanga loa le lua tupo afa o le fas e fa se fulu ma le fa. Ia va lasi lua pito fanua ta fito se le selo sa mo poto e se fulu ma le fa. O lo ta lia ia fa le palota e ono. Nganga i fa maunga tolu. Ia na o le to alua foi sui tau va fitu pa ia fa le palota ia na o le tasi le fale palota o tau no mai fale palota lona fitu fa lu sau fa to rosa ta fisau so le HRPP e ono la uli le mali to pola te va fosi le fas e se lau ono se fulu male valu ia o lo ta lia fale palota e ono nganga i fa maunga lua e ono sui tau wā, e iwa fale pahalota, na o le toru fale pahalota ua tau no mai. Ia fale sau pule, sei male ula vai a lia yo sua, o le tuto atasi, mai le fale pahalota lona lima, e ono se fulu. Poi sala a lilo tuu yo ane o le fas, e iwa. So o alo feo umi mene si osi o le Samoa leipa e lua. So o alo mauai ku resa so o alo Samoa ua poto e tolu. Tanga loa maa kiu tol tuto atasi e iwa. Tolonga tā so o alo si o eli la mese o le HRPP e iwa se fulu ma le pā. Mai le fale pālota lona ono. Vale sau pule sei male ula vai a lia yo sua tuto atasi e iwa se fulu. Poi sala lilo tuu yoane o le fās e tolu. So o alo feo umi mene si o si o Samoa leipa pa e lua. So o alo ma wai kuresa so o alo le Samoa poto e tasi. Tanga loa ma kiu tuto o tasi e ono. Ia tanga tolonga tā ua so o alo. Si o eli la mese o le HRPP e se fulu. Mai le fale pālota lona iwa. Fale o sau pule, sei male ula vai a lia yo sua tuto o tasi e ono se fulu. Poi sala lilo tu yoane o le fas e ono se fulu ma le fa. So o alo feo umi mene si o sol Samoa leipa
e 5.5 so'oalo ma waiku resa so'oalo le Samoa poto e iwa tanga loa maki utol tuto o tasi e wha tolonga tā so'oalo sioeli la meso le HRPP e 7.5 o lo tālia whale pālo taiono o le tūmalo nganga i whumaunga lua. Nganga i maunga lua. E toro sui tau wā na ole he iwa whale pālota na ole tasi foi le whale pālota o tanu mai na ole whale pālota lo na iwa. Ngalu wao, matai ia wao ma ngalu wao le HRPP e toro se furu ma le tasi. Se wā muli le tuunga whasi tomo le whas e 5.5 Walu matai ia na foi toa tala e manuketi tuto o tasi e toro se furu ma le 5. Ia e walu whale pālota o lo o tālia. Langa i whamaunga tasi. E whā ia tātou sui tau wā. E whā tātou sui tau wā. E ono whale pālota. La vea Solomono Paulo o le whās e ono se furu ma le fitu. La vea tupai mātuna i ulai fiso la vea lo ia. Tuto tasi e tolu se furu ma le lua. Timo Jacopo timo le HRPP e tolu se furu walu. Ia matumele to e fota ina Yele Smith HRPP e fitu. 5 whale pālota o lo tālia. Nganga e maunga tasi. Whāta to suita wā fitu ia whale pālota. Lau wano muliwai lau wano tuto tasi e 5. Te wanga Mikaele a Lam HRPP e se furu ma le iwa. Tuala to ia i wao. To ia i wao te wanga Josefo Bonifacio Samoa poto se furu tolu. Wa ao salu aloa lo fipo le fast e ono se furu ma le lua. E ono whale pālota o lo tālia. Lewa iei whapoponga whasalele anga 5. E tolu tātou suista walu whale pālota to e 5 whale pālota o taunu mai. Pese tāwa i fau te wanga na ena HRPP mai le whale pālota lo na lua tolu sifuru ma le wha. Bui inga sione i inga le whas e whas fulu 5. Bui senga fo lava ana nora a himo le tuto o tasi e whas fulu. Mai le whale pālota lo na tolu. Pese tāwa i fau te wanga e ena HRPP e 5.3. Bui inga sione i inga le whas e 7.5 ma le tolu. Bui se inga fo lava ana nora a himu tuto atasi e se fulu ma le tasi. Whale pālota lo na wha, pese tāwa i fau le HRPP e whas fulu wiwa. Bui inga sione i inga le whas e fulu fitu. Bui se inga fo lava ana a himu tuto atasi e wha. Whale pālota lo na 5, pese tāwa i fau te wanga le HRPP se lau 5 tolu. Bui inga sione i inga le whas e tolu sifuru ma le walu. Bui se inga fo lava ana a him tuto atasi e lua. Mari whale pālota lo na walu. Pese tāwa i fau te wanga le HRPP e whas tasi. Bui inga sione i inga le whas e lua sifuru ono. Bui se inga fo lava ana a him tuto atasi e se fulu ma le wha. Ia ole tu mano fasale le anga tolu. Na ole lua ia tātou sui tau wā e iwa whale pālota. Se furu ia whale pālota na ole whale o tau no mari te minei. Na mulau urupale i le ota sami le ota le HRPP mai le whale pālota lo na 5 iwa se furu wha. Papali i li ota eo ma se pā o le wha se e iwa se furu ma le iwa. Whale pālota lo na ono. Na mulau urupali i le ota sami le ota HRPP se laulua fitu. Papali i li ota eo ma se pā o le wha se fulu walu. Whale pālota lo na fitu. Na mulau urupali i le ota sami lua se lau toru se fulu. Papali i li o ta eo ma se pā o le wha se 5 se fulu ma le wha. Whale pālota lo na se fulu. Na mulau urupali i sami le ota e walu se fulu ono. Ia papali i li o ta eo ma se pā o le wha se ono se fulu ma le 5. To e ono whale pālota whaasale le anga toru e le itaunu mai. Ia whaasale le anga wha sanga i mai. Na le tasi le whale pālota o taunu mai. E toru sui tau wā e walu whale pālota. Tala tau li sale tu yoti o tuto atasi mai le whale pālota lo na walu e iwa.
tea to ala pe ato le fas e lua se fulu ma le lima. Tofa lio fo leni o le HRPP e lua se fulu ma le fa. Fasale le anga lua ia e lima tato sui tau wā e se fulu tato fale pālota. Fitu fale pālota o taunu mai. Mangela se kati fia ui o le fās fale pālota mo mua fitu se fulu iwa. Mangele tusinga ingoa si Michael HRPP e lima. Malu sale tolo sulusi wa e lua tuto o tasi e tasi. Talo uli Josefa talo uli tuto o tasi e fitu se fulu male balu. Ma wa e lua senetenari sa mawel HRPP e lima se fulu male lima. Pale palo talo na lua mangele se kati fia ui o le fās whaiva. Mangele tusinga ingoa si Michael HRPP e tolu. Malu sale tolo sulusi wa e lua tuto o tasi e tasi. Talo uli Josefa talo uli tuto o tasi se lau no lua. Wa e lua senetenari sa mawel HRPP e tolu se fulu male iwa. Pale palo talo na tolu mangele se kati fia ui o le fās e iwa se fulu male lima. Mangele tusinga ingoa si Maika HRPP e walu lima. Malu sale tolo sulusi wa e lua tuto o tasi e ono. Talo uli Josefa talo uli o tuto o tasi e fitu. Ia ma wa e lua senetenari sa mawel HRPP e lima se fulu male lima. Pale palo ta falona fa mangele se kati fia ui o le fās e iwa lua. Mangele tusinga ingoa si Maika HRPP e lusu fitu. Malu sale tolo sulusi wa e lua tuto o tasi e tolu. Talo uli Josefa talo uli o tuto o tasi e fa. Wa e lua centenari sa mawel HRPP e fitu se fulu male fitu. Pale palo talo na lima. Mangele se kati fia ui o le fās e se lau lua ono. Mangele tusinga ingoa si Maika HRPP e se fulu male fitu. Malu sale tolo sulusi wa e lua tuto o tasi e tasi. Talo uli Josefa talo uli tuto o tasi e se fulu male tolu. Wa e lua senetenari sa mau HRPP e lima se fulu male iwa. Pale palo talo na fitu, mangele se kati fia ui o le fās e ono walu. Mangele tusinga ingoa si Maika HRPP e ono. Malu sale tolo sulusi wa e lua tuto o tasi e fitu. Talo uli Josefa talo uli tuto o tasi e fa. Ia ma wa e lua senetenari sa mau HRPP e walu se fulu male tasi. Ma fale palo to se fulu. Mangele se kati fia ui fast e tolu lima. Mangele tusinga ingoa si Michael HRPP e lua se fulu. Malu sal tolo sulusi wa e lua tuto o tasi e lua. Talo uli Josefa talo uli tuto o tasi e lima. Wa e lua senetenari sa mawel HRPP e fa se fulu male tolu. To e tolu fale palo to le tu malo fa sale le anga lua e le taunu mai. O le tu malo ano a maa lua. E fa sui tau wā e se fulu ia fale pālota e iwa o taunu mai. Lau ofa fono toe pia lau ofa le HRPP mai le fale pālota mua e se lau fitu tolu. Le iu Ioane la mostele si o le fās e iwa lua. Tai atu asi sasa milo o le Samoa potopoto se fulu ono. To matanora le ota le fās e se fulu walu. Fale pālota lua. La wofo fono toi pia la wofo HRPP e iwa se fulu fitu. Le iu Ioane la mostele si o le fās e ono se fulu male tolu. Tai atu asi sasa milo o le Samoa potopoto e walu. To matanora le ota o le fās e lua se fulu male ono. Pale pālota tolu. La wofo fono toi pia la wofo e se lau se fulu lima. Le iu Ioane la mostele si o le fās e tolu se fulu male fa. Tai atu asi sasa milo o Samoa potopoto e tasi. Ia to matanora le ota o le fās e fa se fulu male tasi. Pale palo talo na fa. La wofo fono toi pia la wofo e se lau. Le iu Ioane la mostele si o le fās e se lau se fulu. Tai atu asi sasa milo o Samoa potopoto se fulu ono. Ma to matanora le ota o le fās e walu. Pale palo talo na lima la wofo fono toi pia la wofo e lima se fulu tolu. Le iu Ioane la mostele si o le fās e lua se lau se fulu tasi. Tai atu asi sasa milo o Samoa potopoto e lima. To matanora le ota fās e se fulu. Pale palo talo na ono. La wofo fono toi pia la wofo le HRPP e walu se fulu tasi.
Le iu Ioane la mostele sio le fas, e lua se lau lua se fulu. Tai atu asi sasa milo le Samoa poto e tolu se fulu ma le fa, ia ma to mata nora le oto le fas e iwa. Pale palo talo na fitu, la uofo fono toe a pia la uofo se lau lima se fulu. Le iu Ioane la mostele sio le fas, e lua se fulu ono. Tai atu asi sasa milo le Samoa poto, e lima i o loa ngai i atu tama i ta i o le ofisa to e whapisi numera i lunga. O to mata nora leo tau le fast. E lua se funu mareiva. A whalepalo talo na valu. A la uofa funu to e pia o le HRPP e se lau lima. Le iu Ioane la mustele si o le fast. E toru se fulu. Tai atu asi sasa milo le Samoa poto e lua. A nora to mata. A to mata nora leo ta o le fast. E se fulu lua. Ma le whalepalo talo na iwa. La uofa funu to e pia la uofa e se lau iwa lima. Le iu Ioane la mostele sio le fas e fas fulfa. Tai atu asi sasa milo Samoa poto e fitu. Ia mato o matanora le ota fas. E lua se fulu. To e tasi le fale pa lota o lo talia i le taimi nei. Ale i pata i tu pa i lalo. To e tasi fo... ale i pata i tu pa... E lua se fulu tolu. Ia mawao tongo Rodney Jang Tamasese. E ono se fulu male lua. Fale pa lota lo na iwa. Whaangase ali sa po whianga i HRPP e tolu lima. Paluma vaenga titi mai ta fuor Samoa poto i lua se fulu. Ta iau matawai tau tunu le HRPP e lima sutasi. Ma vao tongo Rodney Jang Tamasese e fitu se fulu ma leono. Palipalo talona se fulu. Whaangase ali sa po whianga i HRPP e iwa. Paluma vaenga titi mai ta fuor Samoa poto e valu. Taiao matawai tau tuno le HRPP se laurua lima. Ma tongo Rodney Jang Tamasese e se fulu male lima. Ia malpalpalo tau muli sfurtasi. Whaangasiali sa po whianga i HRPP e valu. Whaluma vaenga titi mai ta fuor sa mo poto e se fulu. Taiao matawai tau tuno le HRPP se laufitu lima. Ia ma tongo Rodney Jang Tamasese o le fas. E lua se fulu male valu. Ona tumaila i le vanga muli o vao fono ti. E fasu i tawa e fitu i valu tātou fale pālota. Fui maono tui vai tolo fo i o le fas ma le fale pālota mo mua lima iwa. Le ausa take na seri le HRPP e tasi. Mau ati fale si osi poe mai o tuto atasi e valu sifuru ma lima ia matau mai na moe au fui Brown o le CDRP e tasi. Palpalo talo na lua, fui maono tui vai tolo fo i o le pas e faa. Le ausa take na seri o le HRPP e tasi. Mau ati fale i fale si osi poe mai o tuto atasi e fitu sifuru ono. Matau mai na moe au fui Brown, le CDRP e tolu. Fale palo tolo na tolu, fui maono tui vai tolo foi o le fase limas fumatasi, le ausa take na seria le HRPP e valu. Ma ati i fale si osi poe mai tuto atasi e ono sifurfa. Tau mai na moe au fui Brown, CDRP e ono. Pare palo talo na fa, fui maono tui, vai tolo o foi o le fas e se fulu. Le ausa take na seria le HRPP e lua sifulu lua. Ma ati i fale si osi poe mai tuto atasi e fas fulu ono. Ia matau mai na moe au fui Brown o le CDRP e lua. Pare palo talo na lima, fui maono tui vai tolo foi o le fase iwa, le ausa take na seria le HRPP e lua sifulu ono. Ma ati i fale si osi poe mai o tuto atasi e valu sifulu fitu. Ia matau mai na si. Fui maono tui vai toloa, vai tolo o foia.
e lua se fulu valu. Le au sa take na serial HRPP se fulu fa. Ma u ati I fale si osi poe mai tuto o tasi ono se fulu iwa. Tau mai na moe au fui Brown CD au pi e tasi. Ia malewa a male tato fale pa lo tono na fitu. Fui maono tui vai tolo o foi o le fa se valu se fulu male tolu. Le au sa take na serial HRPP e lua se fulu male tasi. Ma u ati fale si osi poe mai tuto o tasi e se lau male tolu. Ia matau mai na moe au fui Brown CD au pi e tolu. Ia o se vaaiga lenā le faasolongo le tatou lisi o loo iai nei le taimi nei e pei on tō mai tau mai o loo iai lava le tele o tatou I tūmālo e le itaitai mai a mai ia whaiunga o lātou whainga pālota ia o te talitonu le nau o māua e nisi o tatou whaafonga le nei pōre tūlanga o lo ta oto le taimi nei. Pewhion tau sila mai wa amata fwini tau maui atu ia le tumutumu le sa nei le tatou I le tatou ofisa nei. Ia maulo o tau tālia, ia le taimi e toi tuk mai ei fo e lunga nisi update, a se I toi anga I atu I o le komisina pa ua wanoe maua se tatou taimi e whaatalutala noa tuai. Ia ona toi tuk matu foi la ia se taimi. Ia malo lava langi le fonfongo I nei tūla o le siaf. Le tula charge fulu, malo lava le msa. Fōringa mai o nā lava lo tau whai Kalau whakari pēr ia le tau matu whai unga ia ana tau whai e tūlunga o lau papa. Ia whai asitu ai o mai whai. Sale lei ai whai ase tuai au tō mātou I nei I le matauka mai le te le anisi o e tū mālo e le I tau nuu mai lava se whai unga se pālota mua. Ai o te manatu ona e au pēr ona mo le whaafonga le atunu tau nā lo ia se saunoanga mai le komisina pēr e tā uai mo se whelo inga. O le maki whātasi nei male so upo le afu nei, o le tātou ofisa. Nei, lima o le tā pāse afu nei. Tā pāfu se whelo inga male komisina o fo I tisa fo inga se. Sina update fo I mai. Sina update fo I au le tātou Pokalame le nei tūla o le mai tau ato le whai o se tuai o le sawa tātou o waha vele anu tua o le se au mai nei tua mai. Whaftai lama le manoa langi a me se fo I o le whaafonga ta po I mai fo I a anga I tua tātou tunu Samoa ni matunu mamau o le tūlanga la vai e pefe o le tamu whai le whionga komisina ia ma le ofisa nei na ia whai la fo o na lako papale pia le la vai tamu whai la vai ina atu ia tātou whai unga leo lo iai le te mili nei ia wha mau whai loa tufu pio nei to o au langa ma le tele o tātou whai televisi le I ma le tio ia au le tūlanga la vai e pe o na ia o le te mawhai la vai na ia whai una alua I pe whai ua le tūlanga tātou ofisa ia o na mai tau le tele whale tāluta le ipo Sa vai le whatani. whai te mili nei Una o bolo kai mutu ina e tu la na a fe ko fai la bona mo ko e ta tu ni se ko ko sia o ala mo no ko tu ko mo yo ta na ka ko se ya pa te o le fai wa sa o la vai ina ko le ta tu sa no mo se se ko na me tu La se taimi e tau na mai e tau na Ola tau palo tau muli le tau oleh anong wala ko le tau tu le ia ia tas pun le lua so man ta to go se lua ia sa mali te ti lo tu ai ko fa no ko na ia o ta to wa wi pai le ia ama ta wa te le mo bu palo te ta sa por lo vai ti no sa ta ni tu ka para mo no ta to ia va que foi malo falou da banda komisina ba ko sen e ta se fu do ba ta ko na fa i tu no fa i malo il foi tão bom mo fala se va no mo le autostrada ia mal komisina pa ka mai ale ia malo papta ai ka te por que ta mo ia le na to fa funga mai le so o foi lo ofiso fa na palo sa ia isso ia apul pena mau mai ka
Al to upo le ofisa ko fanga palo te ti sai mal tulang o to o tato wa fanga palo te ni nei tai. E ole faisina moto mai o taulangi, a le maua e whakapio tarsu tasi to ole silva a mai sale loma. Nanu inga e tal tasi to taunu mai nā i leo. I lo fisa ina i vai tele. Nanu inga tati tira po tau le tasi le lua i leo. Pavea o tai au. Langi o mau mai. Hello. Ia langi o le mau atu, ai o le whaafonga mai le atu nui. O le mau atu a saule wa amai savai. Fōringa me o savai i le whaatali atu i au. Toa le se masava i tarsu tasi. Ona winga tartasi to te ono mai vai tele i am tonu fai ona maua le very realistically on mele tala no atuai. O le fai mai o tarsu tasi to le silva amsale longa o le mai pusa paota ma o le whapea sa tawana maua mai so ta inga i li poti mai a scrutinias mai harparota taitas. Le lai maua mai fai no le bawa le o le maua mo fai isi whanga fai. Ai msalo la tatou malolola i titi ai peisiri ona si atu ina ai no whanga i vaitele. E whaatali ai tauna i se tali ma oti mer komsina pe matole artangi maua i se whaai maroa ia. Ia. Mana ia foi na se tau koe a po foi no tau umo foi ia ma au ma telefon ia la no nei se koe ia na usa no mai ko upu le se lo inga ma le komisina te amai mo mai se official a fai unga po ia nei po e maro lava. Ia e pe an tata nolangi la son fua e po le ana. Ia le se lau afe ia tatou tangata palot. Ora na wime. Ia se au wala le lei tau ni whaatele babe le mea le la tārs furu lua le po le ino ai whai tau mo. Ia mai se o le whao matso ta inga tele babe ia na. Ai o te rola wha muta mai nā mo le taimi nei mo le wha whonga le tātou atu mo le tāpua inga po sāngu le ngato sāngu mea o te mo mau. Tau ko le whai sangaro longa mau o mo whaoma. Ari whaoma pesa usama mai. E to oe ia ki a fia le toai le tau mai whaoma. Mai le whaoma tau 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 tua mai nei. Ina mau toi vai te. Te la va fu ia o e o sa pa pe ni e tam pai la bana ni sa ia pa me e tu vai pa ni ona tau la ko e na fa ti na tona ma ta ni tu la ai pe sai mo ni la sa no ma ko te ia la wa le fa o me ko ni pai ni fa ma ia ai pe tai o le ka tu te aru ai tu la ma ni ai o pa ta wa ta tu ma lo ko ta ni ma tu na su ni ga wa ia te ko no ta ia ni pure la vale office fa tini mo la tu ma pesa vele. Ia wale pasa matal no malani le sulfu e la singa le su. Sulfu e ko le su. O le me pitu silinta o i whainga palot. Ia wha maanga ma ia taliton wina le whainga. Le credibility o le whainga. Le integrity o le whainga. Tōna o le tuta ua le tau e ona sira ko ia. Ina ia maua me le whainga mas whainga. Le tū mas whainga. Taliton whainga le fino halo le tātou le whaitinu wina tu palota. Ia o te manatu la whaunga tā ua mai. Mo le whaua nona ia leo tāpua i te ona i tumutumu mai nei. Ia la whai kusta ua maro loko pe tak sa wale wari lai. Ina mele lo whaatali pusu palota mai sara. Apta la balo ko fa ko api mo na ko e pai atu ko se sa o nei to kala mi ana se ko nei tu na tan pastor pitol sa tu sa. Ia e pe pa mo tu no pero fina ma. Chelo a wale pa che ko no se fa na fa ni tu na pa pe nei le ni ta tan mo mo ia le pai ko le sa la pa fai vai asal sa lo le ko le tu ya ta tu ile ya tu mas tengi tau ni mai e tatu ko ka ta ia una no ai le o fa mo lo ti tani mai ai le pa ia manu mana la tanu ele ngata la pa tu samone pa pena ko ta ko ai mai ale ai mari pa ia le tanu lo ti tu mo ai mai ti ko no ai ni tu na ta wo tu Ia, o la whai o tuai a maua ma whaoro nei, mai le no whangata tonu le whatu tuai le tu sa mo tasi. Ta ma lo le tapuai mo le mai mo whai mai whatu whonga mai le tatu atu. Nei tu aso ma le koutu tūlanga le tō pawal mea o se na o singa tuai au te lenga. E tu sai o whanu wale o mau mai nei.
pe foli mai o fuli le tau tele o sui o fitfili i le whaitonga momo i le whatu tua le tu samu tasi wai numero whan latu whatu wina se malo o tai o isi tu o lo tu whapeo na manmia le tai le tu mai sumai atu le epa sa i le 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 moi e whapea fo i mtai manu le mai le tai o le SUP po le tu tai pare mia malo tausi ia le fionga le sao whapito e tu so le whaitonga mo mua e pe o na maua e le so o nisi o lato o le mamia le tau whai ia o fiere fong whtalai o le mauta le sunga e pari tele i o te o spau ia o ministan tu le mai e o fiere tuala poni whasio o ni ava o pe fo e na leo talaki ia o le talia ia le whai unga e tu so le whai ma palo tali so ia pe o le senu pai wala tele na le summary o le tuanga na ine a se i toi mai mate tu wina ona fa pe o le tau su o le tasi tau mo mai le pa amesa mai ia ona mai le pos palo tu i tau wina ia o le alo mo fo i tatu tu tu so o se fa i unga alo ia la tu na mai le komisino fa i ma palo tu e tu so le fa i unga o le fa i tau mo mua e pe no i le so le initial results po le provisional results e tu tau ona fa leo fa sila mai e le komisino fa i ma palo tu i le po nei ia mai maunga mwhaolo, paftai atu le atu la fai sau pua whaas. Sasi a maunga ia whamaru watu samu. Ai tato tu whelo e pēr, ona lo whau pēr tato whelo i mai lunga o pēr ule ea ma ala ata. Ia au tato tau sa i lia wha mautu ina, o le whai uma o tato whai ma whitwhiri mai le neito sanga. Pasoi fo ia man neito aso, lo lawa lo sa i whau, pasoi fo le atu. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Salam Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wow. Are you choosing the best for your family? Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Skipper Tuna is rich in omega-3 and ideal for quick and easy meals. It tastes great in salads and is perfect as a delicious sandwich filling. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Beginning with new routine to give comfort to your daily tasks. Change your mornings with the Royal Detox Tea. Feel fresh at work or relaxed at home with a refreshing Royal Ginseng Tea. Have a taste of the Royal Turmeric Tea for lunch. Boost your metabolism with a pomegranate flavored Royal Slim Tea. And finally, end your day with a Royal Sleep Tea. There's nothing like the taste of royal tea.